hare musidɓe julɓe ɓaawen yettude joomiraaɗo subhanahu wa taala du'ano nelaaɗo meɗen sallllahu alayhi wa sallam. hiɗen yettamo kanko joomiraaɗo subhanahu wa taala taguɗo en taho o waɗi en bani adam, o hattali ɗon o waɗi en julɓe, o hattali ɗon kadi o waɗi en mofte ɓurɗe moƴƴude mofte jeyaɗe mofte nelaaɗon sallllahu alayhi wa sallam. hara hiɗen yetta oɗo joomiraaɗo subhanahu wa taala tawnoɗo so yiɗino o waɗino en e façon ngo e tagugo harana nguɗo ala no landotonoɗo mo, hina an taga ɗon, hina bammone maɗa on kadi woni ko landoto Allah ko fi hon ɗum o waɗirma ɗon. nde o wanno ñemetewal ngal dontor ndi ari moɗi ndi goto landota ko Allah ko fi hon ɗum waɗi ñemetewal ngal landota ko fi hon ɗum ngal waɗirana ñemetewal. bani adama kadi si Allah tagima o waɗima bani adam, o waɗima kadi ko aji jaɓuɗo sharia Allah on ñentini sunna nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam. hara hiɗa duwa weltanade Allah on suɓiɗoma okkuma ɗum ɗo tawi na dole ma woni ko okkuma ɗum. ɗum noon oɗo Allah himo handi yettude. wana noon kadi kanko jomiraɗo subhanahu wa taala e mangu makko ngun e tagu makko mawnu ngun fof o holli en himo no o faalirano wo o halkirayno bani adama ɓeɗo maaje e mawnugol muɗum ñande jemmi kala ngo maayo hino toro Allah subhanahu wa taala ɓay ko tagu jeeya ɗum e tagu Allah. sindo Allah newnanino kango maayo ngon e nden ngo wubbata ngo ara ngo halka kala yeddunoɗo mo. kono Allah subhanahu wa taala hino nennini ɗum ɗon ko wano noon kañum kadi ɗe kulle ɗe wurduɗen sindo Allah yiɗino murtinayno ɗe kañum kadi ɗe iwa ka burure ɗe aɗa tawa en ka saare ɗo ɗe lanna fi meɗen. kono ɗum ɗo fof na ɗum woni ko tagiren ko rahimun bina ko yurmeteɗo en. donc ɗum noon haray jaka oɗo Allah subhanahu wa taala ɓay o yetti hoore makko adi en yettude mo. hara enen kadi ɗen hani mo yettugol anden wondema kala ko heeɓi en ko immorde makko, kala ko wopi en hari Allah hoddirano yo hewtu en. haray neɗɗo bani adam himo duwa andude ko hombo woni Allah, himo duwa mawninde oɗo jomiraɗo subhanahu wa taala tawɗo mangu mungu wawa hattude e hakkille meɗen. nde o wino wasiya kursiyuhu samawati wal ardi wala yauduhu hifduhuma wa huwa al aliyul azim. si tawde kammuli ɗin jeeɗinon e leyɗele ɗen jeeɗinon hawtama waɗama e beɗo woto, waɗama e arsi jomiraɗo subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala wi arsi o hino yaaji ɓuuri ɗum ɗo e jaka kanko jomiraɗo subhanahu wa taala himo yaaji kadi ɓuuri ɗum ɗo. donc oɗo noon hara himo hani yettude, himo hani yettede. kanko o wi alhamdulillahi rabbil alamina, o yetti hoore makko kanko jomiraɗo subhanahu wa taala si enen tagorne yettuɗenmo. ɓawo ɗum duwanoɗen nelaɗo makko on sallllahu alayhi wa sallam mo nele ndeɗo tagore woni imamul mursalin wa khatamul anbiya. kanko woni imamu jo dendagal nelaɓe hoore leydi ko kanko kañum kadi woni sakketaɗo e neleɗe ɗen, ko kanko kadi janggo yawmal qiyamati gabru mum attete feccede yaltine ka leydi. ɗum noon haray oɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa taala o suuɗali en si tawi ɗen faala yo yiɗu en kanko Allah subhanahu wa taala. haray ko yen yiɗu oɗo nelaɗo ñentinen oɗo nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam bi qawlihi subhanahu wa taala wa in tuti'uhu tahtadu. si tawi tun on ɗoftike e nelaɗo on haray on feewi. ɗum ɓe wi wo si a daari a inni hiɗa yiɗi Allah, wo an hiɗa wawide hiɗa yiɗi Allah, kono est ce que Allah no yiɗuma? si tawi Allah no yiɗuma ko ya daaru ko honto Allah yiɗirma. awa Allah ko wi wa in tuti'uhu tahtadu. si tawi on yiɗimo on ɗoftike mo haray on feewi. si on yiɗimo kadi Allah subhanahu wa taala wi kankadi o yiɗay on. nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki man ahabbani kana ma'i fil janna. kala on yiɗuɗolan o wondo e an ka aljanna. waɗi noon sa yiɗi neɗɗo a jambinaymo a waɗay ko watta kon. ɗum noon haray Allah waɗu en yiɗuɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. haray ko oɗo woni murshid meɗen, ko oɗo woni imamujo meɗen, ko oɗo woni ustadjo meɗen hollay ɗen lawol ko Allah subhanahu wa taala faala ɗon. haray no ɓawa en duwanade oɗo duwano nelaɗo kadi e sahabaɓe wondi ɓen, duwano taabi ina iwtirɓe ɓawa ɓen ɗon ɓen. haray hiɗen toroyo Allah wattuɗen e ɓeɗo fof e galle yurmede makko janggo yawmal qiyamati wano moɓiren ɗo ni o moɓiran ni kadi ko galle makko. haray yewtere meɗen nden ko yowiti inchallah ber ko Allah hoddirani newnani en yen waw yewtude o. haray ko honɗum woni sabab ko tabintinta neɗɗo e kaaɗo diina. ɓayen en andi ko kaaɗo diina neɗɗo wawata wurude e hoore mum janggo yawmal qiyamati o yaha toon tawa himo weltana.
allah wi inna dina indallahi al islam ko woni dina kan nde min ka an ko dina l'islam. jonk si tawi noon neɗɗo wuuri ɗo o andali allah o andali kaɗo dina haray o wuuri o anda ko honɗum woni saabu ko addimo ko aduna ɗo haray ɗum woni ko perdi ko ninsa noon. haray timminiro en yewtere nden si neɗɗo andi ko honɗum woni sababu ko o ñiɓirta e kaɗo dina haray mo duwa andude kañum kadi ko honɗum e probléme ji heɓata mo tawa o wawa muññade tawata ɗin kadi en wuurde e majji ka leydi ɗo. haray ko ɗum woni timmoyde yewtere nde yo allah subahana taala newnan en. haray en faamu wondema mo allif on yewtuɗon o wi wo haray ñiɓugol e kaɗo dina wo haray ko hunde wonde fondation ko hunde wonde sivasi man mo neɗɗo kala julɗo duwa andude taw o faama o anda wondema haray laawol ngol o yatagol laawol fewugol ngol ko ma o wona e kaɗo dina taw si o jaɓɓali kaɗo dina haray fof so heɓali taw haray wonali ka hoore rayje. haray noon e yewtere meɗen nde no fuɗɗora wad'ul mujtama'at al haliya e o génération mo wuuruɗen fewndo ɗo hande ko honno ɗum ɗo wuurira e o mo tawata ko ɗo julɓe en wuuri eɓe wona julɓe fof ko ɗo wuuri e façon ji fitinaji probléme ji ko woni e hoore ndi ɗo leydi tawata probléme ji mum hino waɗi feeruje hino paasa jommum ko aduna ɗo tawa kadi paasoyaymo janngo yawmal qiyamati so maayi e dow oɗo welo welo tun hara o waɗali ko allah subahana taala wi kon ko ɗum woni wo ko wa asnafu shahawat e dendagal façon ji ko wiyete kon shahaw weeli foti e ko jilɓi ɗum fof haray ɗen wuurde e muɗum ɗo ko ɗiɗo piiji noon woni ko tawata hino lombi e kaɗo dina kan noon ko dina laaɓuga kono nelaɗo sallah sallam ɓe makanino en wondema kaɗo dina ka arino koka tugaranke si en wattana lila kadi ka hootay koka tugaranke ha ɓe wi hewtoyay e zaman tawa neɗɗo tamuɗo dina muɗum kan wiɗo jogita to kaɗo dina haray hino wayi o tamuɗo ƴulɓere yiite si o wi o tama e ƴulɓere yiite ɗum wawa neɓude ka junngo makko ɗon haray ko noon oɗo waoyta ko wano noon kañum kadi musidɓe julɓe haray sikki o ala wondema kala neɗɗo marɗo hakkil julɗo haray haaju makko hino woni e ko honɗum ñiiɓinta neɗɗo e ko honɗum tabintinɗa neɗɗo e kaɗo dina wano wonirno noon ayyamu salaf e julɓe feƴƴunoɓe ɓen tinninoɓe ɓen kaɗo dina kamɓe ɓe wuurino e dow ɗiɗo gurnanji feƴƴunoɗi tawi kamɓe oɗo aduna wawali ɓe murtinde e honɗum kadi e heewugol e probléme ji e yaltugol yimɓe e kaɗo dina naata e dina goo ɗum kañum kadi hiɗen wuurde ɗum ɗon e kaɗo dina hande o zaman mo wuurɗen ɗo haray neɗɗo o noon ko welɗo yejjutugol ko welɗo murtingol itta e ka allah faala ɗon naɓa ka hoore mum ka faala ɗon ko ɗum waɗi so wi wondema neɗɗo o wiraka insan si o wona saabu heewugol yejjutugol makko ngol walal qalbu illa annahu yataqallabu ɓernde nden kadi wiraka ndo e ɓernde si o wona wondema ɓay ko nde waylitotonde a wayray hande hinde fewti hinde jaaɓi annoram hinde wi jaaɓi ko allah wi kon janggo tawande huccino wano nelaɗon sallah sallam makirani en wondema ɓernde bani adam hino woni hakkude kolli allah ɗiɗi o yiltiray kala ka o faala ɗum waɗi neɗɗo o ñande tawɗa eɗa fewte kaɗo dina toro allah yo allah tabintini e muɗum ko ɗum wan nelaɗo sallah sallam hiɓe hewno e du'a koɓe du'otono allahumma ya musabbital qulub sabbit qalbi ala dinik aw sabbit qalbi fi dinik ha nene aicha ɓe maaki e nelaɗo hay an hiɗa toro yo allah tabintine ɓernde ma e kaɗo dina wano min andirma ɗo ni nelaɗo sallah sallam ɓe maaki hi ko noon woniri yo aicha wondema allah subhanahu wa taala hino yilta ɓernde neɗɗo no o faalira o haray noon ko wonata premier règle ko neɗɗo waɗata fiyo tabuto e kaɗo dina ɓay haray heɗen andi enen ɗo koyen julɓe kono fiwata iwɗo ay ko allah subahana taala wi en ko wala tamutunna illa wa antum muslimun wata o maawi taw mi aron gade si wona kon julɓe joni noon a woni ko a julɗo ko honno noon heɓirta no tabitirta e hoore kaɗo dina hara oɗo shahawati adunayankoyejo murtinali ma pottimma e kaɗo dina haray ko ɗen toɓɓe wonɗen yewtude haray ɓe wi toɓɓere aranere nden awalan al iqbalu ala al qur'ani l karim ko fewtutugol e deftere allah subahanahu wa taala teddude nden taw nde o jippini nden waɗi noon ko nde ɗo o jippini ɓawde o tagi tagore nden o suuɓi e nder ko tagi kon annaba ɓen ɓaw ɗum enen oɗo zaman meɗen o suɓani en ɓurɗo moƴƴude kadi annaba ɓen o nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam o jonnimo katalo ko no bani adama wawata wuurde ka hoore leydi ɗo ɗum woni honɗum
o jippini alqur'ana nden e dow oɗo nelaɗo men en sallllahu alayhi wa sallam ko yata duuɓi nogay tati nelaɗo sallah sallam qur'ana hino jippinede maɓɓe hiɓe jangudede hiɓe jannude sahabaɓe. donc haray ko ɗum ɗo woni premier dostor on, ko ɗum ɗo woni premier règle mo neɗɗo andata si tawi mo faala ñiɓude e kaɗo dina ko ma o fewtita e nde ɗo deftere fihi l huda wa nour, hino e mayre ko wiyete kon kala annora e kala peewal ko e nde ɗo deftere allahu subahanahu wa taala waɗi o fuɗɗori nde alif lam mim dhalika al kitab la rayba fih. wiɗen kala windowo kala waɗowo ta alif kala ko windata e deftere so gayni ko waɗi o gantinoto o wiya awa haray de so yiiga faljere haray ko immorde a mi windo ɗon si moƴƴi ko immorde allah. allah noon kanko o fuɗɗori deftere nden ko wondema ko alif lam mim dhalika al kitab, nde deftere nde wonɗo yiide ɗo o wi ko la rayba fih, ko sikke wo ala e mayre. donc jaka siɗa janngude ko sikke ala e muɗum jogito o hattali ɗon o wi ko hudan kadi ko wonande homɓe kadi ko lil muttaqin, wonande huloɓe allah ɓe, allah waɗen e maɓɓe. aray o wi fal qur'anul azim wasilatu attathabbut aw attathbit, wo nde deftere teddunde ko nde laawol wonande saabu neɗɗo yo feewu e kaɗo dina. wa huwa hablullahi lmatin, ko ɓoggol allah tiɗugol ngol ni, wan nurul mubin e annora e feeñuɗon. man tamassaka bihi asamahu llahu wa man ittaba'ahu anjahu llah wa man da'a ilayhi hudiya ila siratin mustaqim. kala jokkuɗo ngol ɗo laawol haray allah subahana wa taala ɗoni dandimo ko wiyete ko majjere. kala iwtirɗo ɓaawo mayre allah subahana wa taala danda e mo, kala nodduɗo e mayre kadi o jangi o noddi e mayre kadi o fewnete e laawol fewugol ngol. ɗum waɗi allah subahanahu wa taala kanko tigi o jippitirka deftere makko nasallahu ala anna wasifata hadha alkitabu walghayatu allati min ajliha anzalahu munajjaman wa mufassala hiya tasbit. faqala taala wa qala alladhina kafaru lawla nuzila alayhi alqur'ana jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadaka wa rattalnahu tartila wala ya'tuka bimasalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsanu tafsira wa kayfa yakunu alqur'ana masdaran litasbit. wa sanadhkuru al nuqat taliya inchallah. hare allah subahanahu wa taala wiiga deftere makko teddunde wo ko wana noon wiirnoɓe yimɓe yedduɓe wo ko hanno nde ɗew alqur'anare nde jippine hara fof ko nde wotere jippina, maɗum nde jippine hara ko sendidirgol. ɓe landi ɗiɗo piiji fof allah subahanahu wa taala o wiɓe o jaabiɓe wo ko ni waɗi si menen min jippini nde meɗen jippina jumla tan meɗen jippina tafsilan min fensita wo ko fi hon ɗum ko linu sabbita bihi fuadak, ko fiyo men tabintindir ɗum ɓernde maɗa nden an nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam wona hano min baabi awla. si tawi ko fiyo tabintin ɓernde nelaɗo ne sallah sallam donc haray enen en itti e sikke haray ko sen jokkinde jaka ɓernde men enen kadi tabitayi. allah subahana taala wi ɓe addantama misal façon kala ko ɓe addanma si wona men addante ko woni e gonga ko ɓuuri moƴƴude ɗum ɗon e fensitugol. ko ɗum waɗi arabu ɓen e wawde mum wolde arab e wawde maɓɓe balaka e nusus ɓe wawali addude haala nanditay ka e haala qur'ana kan. ko ɗum woni qur'an ko mu'jizatum mukhallada, ko mu'jiza luttayɗo tawayɗo goɗɗo wata addude sifa muɗum, kala no o wawi yewtirde o wawata ɓeydude o wawata ɓuytude. o wi fi on ɗum wo li annahu yasra'u l iman wa yuzakki nafsa bi silati billah, wo sabu ɗo janggol nde ɗo deftere allah subahanahu wa taala hinde rema hinde fuɗina imanagal, hinde laɓɓina wonkikin, hinde jokkina neɗɗo o heɓugol ko wiyete kon relation hakkude makko e allah. neɗɗo si o janggata alquran haray relation ala hakkude makko e allah subahanahu wa taala. o wi fi hon ɗum wo li anna tilka al ayati tanzilu bardan wa salaman ala qalbi l mu'min allazi ta'sufu bihi riyahu fitna fayatma innu qalbahu bi dhikrillah. wo sabu noon ɗeɗo ayeje hino jippo wona ɓuuɓol tawa ɓuuɓol ngo kadi ko kisalɗe nde ɓernde bani adama e ɓernde kala gomɗinɗo on tawaynoɗo ɓernde mum hendu fitina hino wifayno ɗum tawata so jangi nde ɗo deftere allah subahanahu wa taala waɗay ɓernde nden e ñiiɓa e jantagol inde allah, sabu ɗon kadi allah subahanahu wa taala wi ko ɗon o waɗi ɓuttu ɓernde bani adama hande e oɗo aduna mo wonɗen. si a landi ka woɓɓe goo ene ko honto ɓuuɓol ɓernde heɓoto, woɓɓe goo sikki wondema ɓuuɓol ɓernde ko heɓoto ko sa heeɓi jawdi buy, woɓɓe goo innino ko sa laamike, woɓɓe goo miiji ko sa heeɓi sonnaɓe buy sonnaɓe labaɓe, woɓɓe miiji ko sa woni jon jaahu. allah subahana taala tawi naɗo fof o waɗi ɓuttu ɓernde o o wi ala bi zicrillahi tatma'innul qulub, faame ko e jantagol inde allah subahana taala woni ko ɓernde nden ɓuuɓata, haray ko ɗo tun woni ko nde ɓuuɓata. o wi fi on ɗum kadi o fa ala sabilil misal
ما هو أثر قول الله عز وجل ما ودعك ربك وما قلى على نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال المشركون ودع محمدا ونارن كهندون هبتن إبتن monelaɗo sallllahu alayhi wa sallam heɓuno tawde nder heferɓe makka ɓen ɓe wino wondema nelaɗon sallllahu alih wa sallam ɓay woni wahay on atti ɗoytige jippagol woni ɓiɓɓe makko kañum kadi ɓe jibinayno harano feƴƴina tawa wona ali hellifaɓe ɓe wi waddaka rabbuka ɓe wi allah de a ñima o accima ɗum woni jomama on falakama allah subahanahu wa taala o yeetiɓe wondema ɗum ko fenade noon o wi ma waddaka rabbuka wama kala jomama accalima o tikkanalima himo wondi e maɗa kadi ɓaawo ɗum kadi on ɗum o wi basara wa annahu yahdu lqur'an qaaluɓe wi wondema o innama yuallimuhu bashar wa annahu yahdu lqur'an annajjar arrumi bi makka ɓe wi wo nde ɗo qur'anar kamɓe ɓe hoolaki heferaɓe ɓe wi ɓe hoolaki nde qur'anar ko ɗum ɗum yurde ka nelaɗo ka allah ni wo ɗum ko nelaɗo salah sallam to woni fefindade ɗum koyemo ƴetta ɗum e oɗo neɗɗo e rumiyankejo hoɗuɗo makka e annajjar rumi bi makka wondema on ko on arayno janggina nelaɗon e qur'ana o allah subahana taala wi ɗum kadi ko fenade wama huwa atharu qawlullah azza wa jal ala fil fitnati sakatu faame ko ɗum kadi allah subahana taala wi wondema awa haara famede koye probléme woni koɓe dikkiti koye ɗum woni koɓe deppi e muɗum mi mana tawde ɓe hoolaki nde ɗo deftere koye morde ka allah haara ko ɗum waɗi kamɓe ɓe wawali naftorde nde o wi laawol ɗimmol ngol ma ɗum toɓɓere ɗimmere nden ko jonnata neɗɗo fiyo heɓu ko wiyete kon sabatu fi dini yo ñiiɓu e kaɗo dina wayɗen andi hiɗa yiya hunde nde yiɗande wiya hiɗa e mayre kono ñande wotoro allah yo allah tabintine mayre tawa kadi hitamum ko e mayre saabu neɗɗo hino fuɗɗora ko woni ko julɗo no gasa o sakkitora hara na o julɗo yo allah dandu en enen ɗo murtude yaltude dina kam kono haray tawde noon nelaɗo mo allah subahana taala tabintiniri ɓerde mum wahyo e jippagol qur'ana toriki allah ɗum ɗo enen kadi ko ɗum waɗi haray ko ma famen ɗiɗo poyen ji anden wondema hara ɗiɗo ko sababuji ɗi tabintinayi ɗi neɗɗo e kaɗo dina o wi ɗiɗi on ko iltisamu shar'illahi wal amalu salih haray ko hadditagol waɗɗintinagol joguito saria allah ka saria allah o e gollugol kañum kadi golle moƴƴe janngol qur'ana on tun si tawi huwata ko moƴƴi kon kañum kadi haray nafaali jomiraɗo subhanahu wa taala o daali yuthabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lhayati dunia wa fi l akhirati wa yudillu llahu zalimina wa yafalu llahu ma yasha allah subhanahu wa taala himo tabintina ɓen gomɗinɓe o tabintinira ɓe honɗum konngol tabitugol ka gurnan aduna ɗo e konngol moƴƴol kañum kadi ka lahira himo majjina ɓen toñuɓe kanko allah subahana taala himo waɗa kala ko faala ɓe wi tabintingol allah subahanahu wa taala neɗɗo o ka aduna ɗo ko wawnugol mo taw andugol ko allah subahana taala tagi mo anda kadi wondema nde deftere ko jippina ko kattilo ko fi makko kanko bani adama o ka lahara koyo allah subahana taala tabintinoymo o wowlangol ɗo konngol nde mo sakkito e mayde makko nde tawa ko la ilaha illallah woni ko sakkitoro allah waɗ ɗum ɗon sakkitorde gurdam meɗen ɗum allah subahana wa taala imminoya e oɗo neɗɗo janngo yawmal qiyamati tawi ko konngol ɗum ko sakkitori ko wiide ko la ilaha illallah si o maayi o immitoy to ka ɗabru makko tawa himo jalbi tawa himo welti tawa o sunaki kadi fi hon ɗum sabuna noon o tabintinirama ngol ɗo konngol yo allah tabintinan en ko ɗum wanno si nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam si fure surranoma ɓe makanayno sahaba ɓen dare moggo siɗɗo moɗon on toranɗo ɗon mo ko wiyete kon tabital fa innahu l ana yus'al sabu joni joni himo lande nde hiɗon huccita onon hiɗon yaha haray malaikaɓe landotoɓe ka kaburu ɓe kañum kadi no arde e ɓolɗe ñandi ma hino arde e welo welo si tawi ko moƴƴanaɗo ɓe aray ɓe lando oɗo ko homboni allah makko on ko honɗum woni deftere makko nden ko homboni annabajo makko on ɗum noon haray torane oɗo tabital yo allah tabintinanmo jabagol wondema ngol ɗo konngol la ilaha illallah kala jaabiɗo ngol ɗon haray o mali ɗum woni poyen ɗiɗa bon poyen tata bon kon ɗum fameten toɓɓere tataɓire nden ko tabintinta e neɗɗo e oɗo dina o wi tadabburu qisasul anbiya wa dirasatiha litta'assi wal amal o haray ko neɗɗo o tasko o miijito o faama gurdam ɓeɗo annabaɓe no ɓe wuriri ɗum wonanamo darsu ɗum wonanamo waaju o gollitira kadi ko o faami e gurdam ɓeɗo kam saabu gurdam ɓeɗo ɗam ɓe maayi ha allah subahanahu wa taala o wi ɓe radiyallahu anhum wa radu an
ɓe heɓu radiyallahu anhu ka gurdam maɓɓe ɗo hiɓe wuuri wondema Allah yarlike ɓe o yarlike golle maɓɓe ɗon o welama ko ɓe golli kon ɓe maayi tawi ko ɓe yewɓe ka Allah ko ɓe yarlanaɓe. Donc si a andi noon neɗɗo ko ɗo o rewi ha o gañi an kadi iwtiri ɓaawo on ɗon arma jo ka wawaya gañoyade ɓay haray tun ko ɓaawo malɗo ɗon rewɗa inchallah an kadi a feƴƴa yo Allah newni en wawde ñentinde ɓeeɗo. o wi dalilu zalika qawlullahi ta'ala wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa maw'izatun wa zikra lilmu'minin. o wi wondema dalil ɗum ɗo on ko Allah subhanahu wa ta'ala yeeti en ka deftere makko teddunde o wi ɗum ɗo fof imana gurdam ɓeeɗo fof e ɓeeɗo annabaɓe feƴƴuɓe meɗen qissanoma ɗum yo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e habaruji nelaɓe annabaɓe feƴƴunoɓe nulaɓe feƴƴuɓe fi on ɗum fiyo men tabintinir ɗum ɓernde maɗa nde e ko arma e gonga ko ɗum woni deftere Allah nde e wondema ɗum kadi no e mayre waaju e jantawol wonande gomɗimɓe ɓe yo Allah waɗu en e maɓɓe. o wi fama nazalat tilka al ayat ala ahdi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam litasliyati wattafakkuh wa innama li garadin azimin huwa tasbitu fuadi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wa afidatu lmuminina ma'ahu. ɓe wi wondema haray yen faamu ɗe ɗo ayaji jippaaki e dow nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam fi muññintingol mo tun koyɗe jippi koye hunde mawnude ko honɗum ko fi ha tabintina ɓernde nelaɗon sallllahu alayhi wa sallam e ɓernde kala julɗo witirɗo ɓaawo nelaɗo sa sallam ko ɗum waɗi nelaɗon si o tampi ha ma enen gomɗimɓe men sen tampi ha en daari sira ɓeeɗo gurdam ɓeeɗo no ɓe wurirno en taway Allah subhanahu wa ta'ala o añano ɓe sawu o tampini ɓe kono o jarribino ɓe. en natirta aljanna ni tun Allah subhanahu wa ta'ala o darndaki ko homɓe woni gonguɓe natugol aljanna e ko homɓe woni ɓe gongaɓe. musidɓe julɓe Allah subhanahu wa ta'ala no waɗani bani adama ko wiyete kon alkhiyar suɓagol himo waɗanimo toon hurriyatul khiyar bimana ya heɓu indépendant ya suɓano hoorema himo waɗani toon neɗɗo hurriyatul ijbar tawata goɗɗum ko obligatoire ko ma waɗa o ƴetti ko wiyete ko ibada o dewal ngal o waɗanma hurriyatul ikhtiyar ndiman ka ko suɓagol si a woni ɗo a juulali fana a juulali alansara a juulali futuro a naatoyi a walike tawi fus musalima tawi hay fus alama musude a innay a tigi tigi on hara himmirama on haray koko wiyete kon imanu billahi si ɗum ari ga ɓernde wawa wiide he haysi kaari en ɗo rentalan kono mi juulano nan mi juulali fana alansara futuro yomi juulu ɗiɗo ɗum ko ihtiyar ko an suɓoto kono si a weelama a wiyata si miɗo faala mi ñaama e ma si miɗo faala mi accay ɗo ko ijbari a inna yomi ɗaɓɓu komi ñaama ha noon sa ronki heɓude ko noon kadi si a faalama takkitoyade ka hurgo ko obligatoire ɗum kadi si hewti ko ma yaha ɗum na suɓagol no si miɗo faala mi yaha e ma si miɗo faala mi accay ɗo ɗum kadi ala toon kono ndaare ka dewal a wonay ɗo a juulali fana a juulali alansara a juulali futuro yaha walda goto arata landuma to sina tawa ɗo hombo tawa ko waliyuma on a wona ɗo neeɗe ka goɗɗo go si tawi mo anditi wondema ko kanko woni mas'ul on o landoyte fi maɗa o landoyte no wuriɗa noon o landotoma si a ñaami o landoma ene a juuli kadi kono si ko anno woni patron on ko a woni ka suudu ko an fewjata ala landotoɗoma donc malaikajo ala ardataroma ka dambugal ɗon inna futuro heewi est ce que a juulno fana e alansara andi ɗon ko ihtiyar ko a woni suɓade joni noon suɓagol no fiya faam ɗum ɗo ko ma fama ɓissa ɓeeɗo annabaɓe no ɓe wurinno tawata si a wi a waɗata ko wiyete kon quwwatul iman ɗum ɗo duñete fiya waɗu wondema wawa si ko goɗɗo yitiri ɓawma ƴetti sawru wi ya waɗu. o wi falaw ta'ammalta ayyuha al akhul mubarak qawla allahi ta'ala qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim wa aradu bihi kaydan faja'alnahum al akhsarin. qala ibnu abbas كان آخر قول إبراهيم حين ألقي في النار حسبي الله ونعم الوكيل. أفلا تشعر بمعنى من معاني الثبات أمام الطاغين أمام الطغيان والعذاب يدخل نفسك وأنت تأمل هذه القصة. كما قال دكتور عائد القرني في كتابه قال أن النار لم تحرق إبراهيم الخليل لأن الرعاية الرباني فتحت نافذة بردا وسلاما على إبراهيم. وي وندما ينفامو ko wiyete ko gomɗinal ko wiyete ko sabatu ala din ko Allah subhanahu wa ta'ala wona yo o walle muɗum tawa hiɗa wakkili e muɗum
sabu sen faami sen ndaari nde ɗo yewtere nde annabi ibrahima wonno ko kanko tun suka hun darti population fof peuple on fof wi kañum wondema dey rewata sanamo ko Allah tun o rewata sinano sabat mo Allah waɗanimo ka ɓernde makko ɓeɗo folayno mo sabu ben makko en no tawa bappa makko en no tawa mawɓe hoore gorolngol fof no tawa fof hino wi wonde makko o wi konko fenade ko maɓe rewoya sanamuji ɗi kanko ibrahima tun o wontiri sengo o wi kanko rewata sanam ɗo sinano sabat o wawatano yaltude o probléme ɗo kono nde ɓe wino ɗum ɗo ɓe wi wondema haray dey kamɓe ko ɓe yii si tawi ibrahima jaɓali rewgol ɗiɗo sanamuji ɗi ɓe rewoyta haray koye ɓe huɓɓu yite ɓe sunnamo nabi ibrahima no renti yite no huɓɓede aduna fof noni contre makko e on zamanu makko ɗon ko kanko tun jaɓi wondema ko Allah tun rewete ɓeeɗa heno jaɓi ko sanamuji ɗi rewete allahu subhanahu wa ta'ala ko docteur aidul karni o yewti e deftere makko o wi wondema yiite ngel nge wawano sunnude annabi ibrahim fi hon ɗum sabuna noon ko wiyete kon ihasa noddandu e wallal ballal iwray ngal ngal ka jeyɗo kammugun e leydi ndin jeyɗo yiite nge jeyla jeyi on o tawi noddandu iwri dow toon wondema baafal ngal ɗum udditike yo ngol ɗo konngol yaltu yo yiite nge wonu bardan wa salaman ala ibrahim tawi ngol ɗo konngol iwri dow toon ibnu abbas o wi wo kangol sakkitorongol ibrahima winongol ɓay ɓe tawi obligatoire ma ɓe ukka mo ka yiite wo ko wino ko hasbi allahu wa ni'mal wakil min dey Allah yonilam yoni kadi moƴƴo hoolorteɗo yoni moƴƴo ɗaɓɓirteɗo ballal allahu subhanahu wa ta'ala ƴetti ka ballal muɗum bugi konngol muɗum tawi hina jibril woni ko ɗanninta nge yiite hina malaikaɓe goo ko konngol makko kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kanko tun ɓay ko kanko tun ibrahima ɗaɓɓirno ballal o wi wondema Allah itte konngol muɗum wondema yiite nge yo nge wonu ɓuuɓol yo nge wonu kisal kadi e ibrahim alayhi salatu wassalam wa ala nabiyina afdali salatu wassalam o wi summa law tadabbarta qawla llahi fi qissati moussa si a ndaari e konngol Allah subhanahu wa ta'ala kañum kadi fi qissa annabi moussa hakkunde makko e hombo e ndu bandiru wiyetendu firawna wurndunodu e makko bandiru wolundu konngol tawata ha iblisa wolali ndu wi ndu ana rabbukumul ala o wi nokku goo wa ma alimtu lakum min ilahin gayri ɗum ɗo ko annabi moussa wonno ko jarribora o bandijo ɗo o wi wo ndaaru noon tuma nde hewtuno falamma tara aljam'ani qala ashabu moussa inna la mudrakun qala kalla innama i rabbi sayahdin ibrahima alayhi salatu wassalam tawde Allah no longinimo konngol sabatu fi yo ñiɓe kaɗo dina nde o firaun e bandiji mum ɗi moɓodirno ɓe wi wondema awa ɓeydey ko konu hoy go koyni ɗum noon ɓe ɓittini en ɓe sonji en e ndi leydi haray ndaren no ɓe yaltira ndaren no ɓe raɗoren ɓe ndiɗo leydi fi on ɗum fi wata Allah rewe ton yo fi yo kanko firawna rewe ɓay o wi ko kanko woni reweteɗon moussa alayhi salatu wassalam o fokkiti yimɓe makko ɓe gomɗimɓe mo ɓe witiri ɓawa makko ɓe ari ha ɓe muuti ɓe tawi ngoɗo maayo ngon hina welgo taƴitude hina kunki hum ɓe jogi hina bato ɓe jogi firaun e bandiji muɗum ɗi hino iwtiri ɓaawo woni joni probléme ji ɗiɗi moussa yimɓe mum ɓenno hakkude hino yeeso firawna e bandiji mum ɗi hino ɓaawo ɓe hewti e ngoɗo maayo ko honɗum ɓe ɓayi yimɓe makko ɓe yeƴƴitike yii firawna e bandiyagal muɗum e aalaji ko ɓe jogi ɓe wi inna la mudrakun ɓe wi awa dey moussa andu en hewtama kono annabi moussa alayhi salatu wassalam himo hooli ko Allah subhanahu wa ta'ala nelimo himo hooli kadi Allah wallaymo ko honɗum o jogino ko tuggordu makko ndu emo hoolori Allah si tawi koye haqqille meɗen enen ñawaynoɗen en wiyayno ko Allah subhanahu wa ta'ala wi ayno moussa awa darto ndu tuggordu ndu mi waɗanayma boddi min ɗum ina wawno yiltandema ndu kadi ndu wonta boddi ndu waɗa firawna e bandiji muɗum fof kono na ɗum Allah wi himo wawno wiide kadi awa moussa mi wallete ndu tuggordu si firawna ari ƴetta tappiramo ndu kanko e kondu makko ndu fof ɓe maaya kono na ɗum fof Allah wi ko firawna e bandiji ɗi woni ayɓe makko ɓen maayo ngo na gaño makko kono Allah subhanahu wa ta'ala wi fadrib bi asakal bahar ƴettu ndu sawru ndu joguiɗa ndu tuggordu piira maayo ngon kono ko est ce que ko maayo ngo raɗimo hina maayo ngo raɗimo hina maayo ngo woni firawna hina maayo ngo woni bandiji firawna ɗin
kono ɓay Musa mara ko wiyete adna sak ɓuri fanɗude sikke ko Allah yamirimo kon o jaɓi ko Allah wi kon o kalkilali kanko ko faala kon ma wigol Allah he awa de mi faala no ya walliran côté goo mi faala ya walliran yomi ƴettu ndutu goɗɗo mi piya ɓeya ma mi sappina ɓe tumɓe fof ɓe maaya ɗum ɗon no ko ɗum ɓurnolam moƴƴande kono yomi piwi maayo ngon kono ɗum arali e ɓernde Musa alayhi salatu wassalam o ƴetti o tappi maayo ngon Allah subhanahu wa taala wi kon ɗum ɓayi o tappi maayo ngon fan falaka al bahru fa kana kullu firqin kattawdil azim Allah subhanahu wa taala wi wo min ƴetti maayo ngo ɓayi o tappi min sekanimo maayo ngo min feƴƴinimo hakkunde ɗon e maayo ngo kanko Musa e yimɓe makko ɓen min yooli Firawna e bandiji ɗi o wonduno ɗin e ngon maayo ngo wonno kanko annabi Musa ngo taƴitirno ɓayi o taƴiti ɓe wi ɓayi o lumboyi kanko yimɓe makko ɓen fof ka tafsir ibn kasir ɓe wi woma annabi Musa faalano wiide kadi maayo ngon on bo kadi ɓay ko Allah udditannomo kono na kanko wino na Allah wino so tappi ɗum uddito ko Allah yeetimo udditanaymo hina ɗum o ɗaɓɓirno Allah kadi kanko ko habino ko ballal goo kono Allah subhanahu wa taala holliti kadi Musa alayhi salatu wassalam kanko walluɗomo o walliraymo ballal goo kadi o wi fatrukil bahra rahwa ɓe wi o faalano tappude maayo ngon kadi ɓay o tappuno ngo udditi joni o tappa ngo kadi ngo fermo ɓawi wi Firawna okki nder ton Allah wi fatrukil bahra rahwa accudugo ngo udditi innahum jundum mughraqun min ko min fewjunoɓe ɓe naatu ko min fewji dandugol ma accudugo ngo uddito kadi ko min kadi ande fi maɓɓe nde ɓe hewtuno tumbo maayo ngo Allah subhanahu wa taala kon no waɗi o yamiri maayo ngo yongo ombo ngo yooli Firawna e bandiyagal muɗum Firawna ko ɗon faalano gomɗinde kono Allah subhanahu wa taala wimo alani ko joni noon ɗum fof a jaɓali ɗum ɗo Musa alayhi salatu wassalam himo wonno yeeso ndu bandiru ndu tawata annal ɗon fof ino hulno kono o woni sabate kaɗo dina makko Allah subhanahu wa taala wallimo ɗum ɗo fof kon ɗum wonne yewtirde ko fiyen andu ɗiɗo fof koye jeeyaɗe e asbabu sabatu fi din o wi summa law tadabbarta qawlallahi fi qissati Musa no yewtirɗen noon e daragol yeeso ndu bandiru ɗo a tawa e wondema ko muñal moolanagal ɗo enen en yewtay woni kono waaƙi on wallahi hara ko waaƙi on wonno yeeso ma hara ko an wiya wondema ya ndaaro qissa Musa hakkunde ma an e Musa e on saahi ɗon eno wonɗa yewtirde ɗo ni a tawa e fewno ɗo no wawi sa jonnama photo e POV ya memu e sa innama ya memu POV ngi tigi kandi na gotum o wi aydan law istadarta qissata sahratu Firaun dhalika almasalu alajib lisullati allati tasabbata ala alhaqqi ba'da ma tabayyana ألا ترى أن معنى عظيما من معاني الثبات يستقر في النفس أمام تهديدات الظالم وهو يقول آمنتم به قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلو قطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى wi woya yeƴƴiti ndara kadi hakkunde makko kadi fayin kanko Firaun e annabi Musa wonde tawno mbileɓe annabi Musa ɓen ɓe o wonduno ɓen pardon mbileɓe ɓe Firawna wonduno ɓen ɓay yii Musa alayhi salatu wassalam ko wondi kon o tawna ko sikkitiɓe taw ko gonga ɓe wino dey a menen de min gomɗini o min ƴetti ko wi kon ɓawo guere feƴƴunoɗen fof ɗe gandi no feƴƴiri noon on tuma Firawna bandir ɗum o yahatoy to inni ene on waɗay ɗum noon qablan azana lakum on accata jon mi ƴetton permission e juuɗe amma min mi yamira on awa yon gomɗinmo on waɗay ɗum ni tum yittiɗon faala o wi awa haray de mi faami wondema o ko hoorejo mbilejo on woni ko andini on mbileyagal haray ko ɗum waɗi si ɗon faala foltade lan waɗa ɗum ɗo joni noon so waɗi ɗum ɗo hino tahdidati ɗi o waɗi ɗum probléme ji ɗi o inni o eɓɓi ɗin o wi goho on falaw qatti anna aydiyakum mi taƴa e juuɗe mon ɗen on fof kala jokkuɗo mo e honɗum wa arjulakum e koyɗe mon ɗen kadi hara na taƴugol tum ñaamo ngon accita o wi min khilaf mi luutindira kadi mi taƴa junngo ñaamo e koyngal nanal ɓaawo ɗum kadi mi hattata ɗon wala usallibannakum fi juzu'i nahli mi ara mi fempa on fof kañum kadi e julle tamaro ɗen ɓaawo mi taƴude on wala ta'lamunna ayuna ashaddu azaban wa abqa on anday ko hombo e amen ɓurata kañum kadi tiiɗugol lette e ko hombo woni ko lette mum heddoto ɓe wi ɗo noon Firawna o faljuno ɗum par ce que kanko lette makko ɗen hiɗe mbari kadi hatti ko ha wonkikin iwa Allah subhanahu wa ta'ala no kanko sa yeddimo o lettete ɗo woni sa maayi ɓaawo ɗum kadi o lette kadi amma an bani adama ko jokkata neɗɗo ko a wona fure si goɗɗo tawi ɗa piya fure ɓennan ko a feytuɗo a piya e mayɗo Allah noon ko ɓaawa wonde fure kanko ɗon noon haaju makko ɓuri wonde ma kadi o hednuma ɗon noon o lette ɗon kadi ko ɗum nde wanno
shairujo goto nde o wino o wi ala kulle shay'in ma khala Allahu batilu o ya wimo wo sadakta wo kala ko wona Allah ko fenande ko mere o wi ɗum ko gonga o wi fa inna kulla na'imin za'ilun la mahalata fa inna kulla na'imin la mahalata za'ilu o wi wo feere wo ala si wona kala ko wiyete ko nema e foti e weli o wi ɗum lannay o ya wimo kazabta wo ɗum noon ko fenande fa inna na'imul janna la yazal wo nema aljanna on kañum ɗum lannata ko ɗum waɗi so wino ɗo o abga haray ko fenande o wooli fiyon ɗum par ce que kanko lette makko ɗen ko haasi Moussa ma wonduɓe Moussa ɓe maayi ɓawa toon o wawataɓe lettude donc ɗum ɗo kañum kadi ɓe wi ko sabat ɓe o heɓuno toɓɓere nayaɓire nden o wi raɓiyan ko tabintinta neɗɗo e kaɗo dina o wi addu'a ko waɗugol du'a fa min sifati ibadillahi almuminin annahum yatawajjahuna ila llahi biddu'a an yuthabbitahum kama qala rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana no jeeya e ko tabintinta neɗɗo e kaɗo dina toragol Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabintinmo e kaɗo dina Allah kanko tigo wiyen wondema yen toromo wondema an Allah awa wata yewude itta ɓernde amen nden ɓaawo a fewnude men holluɗa men kaɗo dina e wi kadi Allah juuro e dow amen muñal tabintina teppe amen e yeeso ɓe heferaɓe o wi ko wano ni woniri walamma kanat qulubu bani adama kulluha bayna usbu'aini min asabi rrahman ka qalbin wahidin yusrifu haysu yasha ko wano noon woniri tawde ɓerde bani adama ɗen fof yeeso Allah subhanahu wa ta'ala ɗe fof majje hino waywa waɗuɗo hunde hakkunde kolli ɗiɗi wo ko wano noon ɗe woniri e hakkunde kolli jomiraɗo subhanahu wa ta'ala himo yiltira ɗe kala no faalira ɗum no yo Allah yiltan ende ka ɓuri moƴƴude ɗon hamisan joyi on ko jeeya e tabintinta neɗɗo e kaɗo dina o wi zikrullah ko jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa min a'zami asbabi tasbit koko ɓuri mawnude ko tabintinta neɗɗo kaɗo dina jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala o wi fi on ɗum o wi wa ta'ammal hadha al-iktiranu bayna al-amrayn fi qawli llahi ta'ala ya ayyuha alladhina amanu idha laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathira Allah wiyen ko no yo ɓeeɗo gomniɓe si tawi on hawri e nde ɗo fedde ɗum woni fedde heferare nde o wi wo tabite jantoɗon inde Allah ko heewi mi mana si on jantike inde Allah subhanahu wa ta'ala walla on o wi wa ta'ammal abdanu faris war rum kayfa khanatuhum ahwaju ma kanu ilayha بالرغم من قلة عدد وعدة ذاكرين الله كثيرا وي يندار حكون فرش روم ko beyi ɗiɗi nun leyɗele ɗiɗi ɓurnoɓe marre doole sikkunoɓe wondema haray kamɓe wattingol maɓɓe julɓe ɓen ka asmi makulin ɗum no wani ɓe heña yaway kono Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɓeɗo julɓe koɓe seeɗaɓe joga maɓɓe on ko seeɗa ɓe wawi folude ɓeɗo kañum kadi ɗum ɗo kañum kadi ko jeeya ɗum e ko tabintinta neɗɗo e dina fatwana téléphone ko interférence woni wadde ɓaɗodirgol téléphone jiɗi andi ɗum ɗo kadi ko sans fil ka réseau ji noon fotti o ko ɗo woni wadde tigui tigui continue o wi wano noon kadi wa mimaza ista'ana yusuf alayhi salam fi sabati amama fitnati lmar'a ذات المنصب والجمال لما دعته إلى نفسها ألم يدخل في حسن قوله تعالى معاذ الله فتكسرت أمواج جنود الشهوات على أسوار حسنه wonde yen kalkili kadi en miijiti kañum kadi fi nabiyina yusuf alayhi salatu wassalam kan kadi tabital ngal o wonno yeeso ko ɓuri mawnude e probléme ji ko fewndi hannde e oɗo zamanu meɗen tentini fewno hannde ɗum woni probléme sonnaɓe oɗo yusuf o jarribora sonnajo ɓurɗo moƴƴude ɓurɗo laɓede ngari e tawde kanko yusuf kañum kadi himo laɓa e tawde o sonnajo kadi hina sonnajo ninama ni ko sonnajo ɓeygulanɗo kadi ko wiyeteɗon joni ko ga yaltuɗo ka nder leydi ka nder suudu laamu tawa o kañum kadi ɗaɓɓiri yusuf hina yusuf ɗaɓɓiri mo yoɓe bonude e nder suudu ndu suudu tawata kadi sonnaji on kañum kadi hoore mum kanko fermi baafe ɗen ɗaɓɓiri yusuf yoɓe waɗu bone o sin ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o kano yusuf ko wiyete kon tabital ɓernde tabutugol e kaɗo dina o fawñotono e oɗo debbo kono honɗum fi wonde hollugol nden ko wiyete kon jantagol inde Allah hino nafa ko wino ko ma'azallah min de miɗo molori Allah miɗo huuli Allah
sabu wolugol mo ngol ɗo konngol seytane potti hakkundeji maɓɓe debbo o wawali mo folude ɗum wiyete ko ko wiyete kon sahaw o ɗum sekiti wawi pottade pottinimo e ngoɗo kaso pottinimo kañum kadi e kaso ngo o sokira kaso fi o waɗu ko wiyete kon sahaw si a waɗali ɗum ɗo min sokete yusufu inni suku kaso ngo ɓuranimo a sijino a habbu ilayya wondema a mi sokoyede ka kaso no ɓuranimme ko kon ɗalan noddude ɗo ɗum ɗo no jeeya e hannde tawata fewndo oɗo zamanu meɗen suka marɗo ngari marɗo jawdi so tawata sifa debbo o sifa oɗo ɓeygu lanɗo marɗo jawdi marani hoore mum kañum kadi wiyata moodi ar waɗi den bone tawata oɗo wawa darade yeeso oɗo soddiɗo o wiya min dey miɗo huuli Allah fi on ɗum par ce que hina ɓeygu makko o wi ko wona noon wa tariqul wahidu sahih allazi yajibu ala kulli muslimin sulukahu huwa tariqu ahli sunnati wal jamaa tariqu taifatul mansura ko ɓurata wallude neɗɗo oɗo e faamugol kaɗo diina e sortagol e ko wiyete dendagal bid'a ko yo naatu e oɗo manhaj ahlu sunnati wal jamaa ngol tawata ko laawol ngol nelaɗo sallllahu alih w sallam e sahabaɓe muɗum wuuri e muɗum laawol ngol allah subahanahu wa taala ɓanti fi muɗum laawol ngol nelaɗo sallllahu alih w sallam dari e muɗum noddi e muɗum sahabaɓe makko ɓe mbawa kañum kadi noddi e muɗum ha hewti e meɗen hannde yo allah on tabintin e maggol o wi wa misdagu hada musa'alatu hiraql li abi sufyan an atba'i muhammadin qala hiraql li abi sufyan fa hal yartaddu ahadun minhum suhtatan li dinihi ba'dan yadkhul fi eɗen andi o wiyeteno hiraql ko jeyanoɗo e hooreɓe kañum kadi ɓe jaɓano natude ka diina ɓay julɓe ɓe dogi yeehi toon tawi ɓe wondi e abou sufyan hiraql landinomo lande ɗuɗuɗe fi andugol ko hombo woni oɗo muhammad hiraql o ko laamiɗo e laamu makko ngu himo dolni himo ɗofta joni noon muhammad sallllahu alayhi wa sallam wulida yatiman o heɓama ko alyatim owa faqiran tawi kadi fus o mara kono himo noddude ko woni goonga kadi o ɗuɗira jokkuɓe mo hari ɓay noon ɓe yeehi ka hiraql landimo ɗumma o wiyanimo ene so abou soufiane o wi est ce que si woni ɓe jokkuɓe muhammad si ɓe naati ka diina toon si woni ha ɓe naati no woodi maɓɓe yaltoɓe faale hara faale yaltirani tun o wi o oye qala abou soufiane la o wi o summa qala hiraql o wi wa kadhalika al iman hina tukhalitu bashashata al qulub o wi ko ni iman si naati e ɓernde wawata yalturde ko ɗum son daari e mubaya mo nela sa sallam jaɓanno makka yimɓe makka ɓen yoɓe bayodir fi natoygol makka ɓe wino no jeeya e mubaya an ko ɓe sadu e condition ji ɗi ɓe ƴettuno kamɓe nelaɗo ɓen ko kala iwɗo madina yehi makka hina kamɓe makkayankoɓe ɓen e yoɓe raɗomo yoɓe accuma toon kono si goɗɗo wi makka ari madina kamɓe ko julɓe ɓen koɓe nattumo makka nelaɗo maki mi jaɓi aboubacre en e oumar en fof seytinino jaɓa sifa o jour ɗo jaɓa fi sifa nde sendore bonde ɗo enen si yimɓe yehi toon ko ɓe raɗo ɓe enen si ɓe ari ga enen koye siɓe enen yimɓe maɓɓe si ari ga koye wata en ɓernuɓe kamɓe si yimɓe maɓɓe yimɓe men ɓe iwi ga yehi toon kamɓe ɓe acceɓe wona nelaɗo sa sallam makani mo aboubacre e oumar taw yewi disodiri ɗum ɗo aboubacre inni wo oumar womi mi famali koko mouhammad woni jaɓuɗe ɗum ɗo ɗi piiji ɗo no ɓoyli aboubacre innimo da'ahu ya oumar innahu rasulallah o wi terto accu andu o ko nelaɗo allah ni bimana aboubacre hino marno faabu ɓuuri sahabaɓe luttuɓe ɓen fof himo andi wondema kala ko nelaɗo nunni ɓaawo muɗum sallllahu alayhi wa sallam haray ɓaawo muɗum hino ɗo woodi toon ko wiyete ko moƴƴere ɓe ari ɓe landi nelaɗo ay mo mbaya on feƴƴi ɓeyni nelaɗo ko fi hon ɗum noon woni jaɓande ɗum nelaɗo sa sallam ɓe maaki kala wakkiliɗo iwi makka e bandiyagal ko woni toon tawata sa wujjama goɗɗo dartantako ma si a jattama goɗɗo wallatama si a ñaami riba goɗɗo lantako ma no harmi ma no dagi o acci ɗum ɗon o ari madina ɗo tawata sa walliniɗo dongal ma hay sa woni balɗe sappo a ari a hettengal e yurmede ko yiɗo tawi o wawa wonde ɗo o accita ɗum ɗo o yaha on ɗon haray so yeehi hay si ɓe raɗaki mo puisque on ɗon hara iman natal ka ɓernde makko on ɗon haray na julɗo noon wi ɗum ko goho woɗin mum ɗum si goɗɗo iwi makka toon e iwi madina ɗo wondi e meɗen ɗo ha o accitinde yurmede ɗo fof o yehi tawi to so toñama goɗɗo ala wallomo tawi ko toon ɓuranimo wo haray on ɗo won to hay si ɓe raɗaki mo wo ko saabu ɗum ɗo jaɓirno wonum ɗo no jeeya e ko wallata neɗɗo o wi pihum jeeɗɗaɓum kon saabi an a tarbiyatu l imaniyati l amaliya wal wa'iyati l mutadarrija fa hiya ala asasi min awamili thabat
wo ko woni toɓɓere jeeɗiɗaɓire nden ko tabintinta neɗɗo e kaɗo diina wo ko imanagal wonaygal ka ɓernde tawta golle ɗen tawta kañum kadi ñande wo hino ɓeyda ko hiɗa gollude golle ɓeyda ɗe oɗo iman tawata ɗum ɗo ko jiɗɗo wo ɓeyi wo ɗum ɗo no jeeya e fondation ko ɓeydanta goɗɗo wiyete kon sabatu yo Allah tabintin en o wiya tarbiyatul imaniya allati tuhyi l qulub waddamiru bilkhawfi walraja walmahabbatu lmanafiya liljafaf annatiju min albuudi an nusus alquran wa sunna walukufu ala aqawili rijal o wi wo ko wiyete ko tarbiya imaniya suudu gomɗinal ko ɗum ndaaro sahabaɓe nela sa sallam ɓe wurde nela sa sallam tawi goɗɗi piiji goo hina ha ɓurta deftere nde ɓe jannga ko gurdam nelaɗon tigi tawi ko dars gurdam nelaɗo ɗan tigi tawi ko waaju gurdam nelaɗon tigi tawi ko wiyete ko yurmede fino ɓe wuuri noon ko ɗum way nene aicha landama ɓe inni kayfa kana khuluqu rasulillah sa sallam o wi ka annahu qur'anu yamshi o wi wone jikku nelaɗon ayne ko qur'an waɗana koyɗe e wonki no yahaka hore leydi ɗo ko ni woni no jikku nela sa sallam ko nde wi konko ɗum wonno yarde muɗum sahabaɓe makko wonduɓe makko ɓen kañum kadi wuure dow oɗo gomɗinal ɓe wi wo si tawi neɗɗo kañum kadi wuuriɗi e suudu taɓa suudu ɗum ko suudu imanagal wo ɗum noon haade no jeeya e ko ɓeydanta neɗɗo gomɗinal wo ɗum noon haray on imanagal hino naata ka ɓernde hino pooɗana ɗum ko wiyete kulol Allah e jortagol e yurmede Allah e giɗgol pottinaygol e yorugol ɓernde pottinaygol e añugol qur'an on pottinaygol e añugol e sunna nelaɗo sallallah sallam e ƴettugol haalaji wi wiyama sunna si neɗɗo heeɓi ɗum ɗo o wawi gollirde o faami hande kadi hina konnguɗi yimɓe ko wiyete wi wiyama maɗum menen kaɗo dina jilɓanimen minen haray ɗe gande ɗuɗime ronko andude ko honɗum min jokkata musidɓe julɓe geru heeɓa deftere wotere nde famuɗa on tuma anday ko honɗum jokkata kono si tawi a jokkali hay wotere ɗe fof ɗe majjirte aw ko ɗum woni wigol haray ɗiɗo tettuɗe laawi ɗuuɗi ko ɗum no wanno gorko goto arno kane sa sallam o wi nelaɗo mi faalaya wasiyolam wo si tawi yehoyi ha laawi ɗin ɗuuɗi wiyama ko ngolɗo laawol ɓuuri moƴƴude ko ngolɗo ko honɗum mi jokkoyta nela sa sallam ko honɗum winomo gorko o o landaki ko ɗuuɗi o wi wo ko si laawi islamu ɗin ɗuuɗi si mo kala no noddude wiya komin jokki ɗo kon kullu hisbin bima ladayhim farihun kala ko jokki kon ko woni noddude muɗum kon juif no wiya menen ko minen mari gonga chrétien no wiya o ɓe to kañum kadi no wiya o jus no wiya to hendos no wiya ɗum ɗo to taifatul bahiya no wiya ɗum ɗo to eɗa kañum kadi no wiya ɗum ɗo to o wi falzam zicrallah nela sa sallam ɓeyni wo janto yow jokka jantagol inde Allah wona e tariqatu ahli sunna wal jamaa siɓɓe julɓe haray neɗɗo ko ɗaɓɓata ko andugol maluɗo on ka rewi ha o mali o wiwtira ngol laawol ɗon wata lando perduɗon ko honno perdiri lando gañiɗon ko honno gañori woodi e woɓɓe goo ɓe wi women min landotano ko ɗenal sa sallam piiji moƴƴi goo komin landotanoɓe ko piiji bonɗi ɗin ko honɗum woni bonɗi ɗin wo ko ma hafata naka fi wo ko hulugol fiwata min yanu e majji par ce que si a andi ɗum ɗo no boni bimana ɓe innima kun ɗo ko kun woni bon kunkun a rewale makkum donc sa rewal ka boni ɗon ko mubasharatan ka moƴƴi ɗon rewoyta ɗum ɗo kañum kadi ko jeeya ɗum e ko ɓeydanta neɗɗo imanagal e tabintinta neɗɗo e dow kaɗo dina o wi walakin nudrika ahammiyatu hadha al unsur min anasir sabat falnaud ila sirati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa nusailu anfusana ma huwa masdaru sabatu sahabatu annabi sallallahu sallam fi makkata ibana fitrati al-ittihad kayfa sabata bilal wa khabbab wa mus'ab wa ali yasir wa ghayruhum min al-mustadafin wa hatta kibaru sahaba fi hisar ash-shi'b wa ghayrihi wo tawi ɗum ɗo kadi yonali en yen yiltito landito ɗen e salndu ndu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wurduno e sahabaɓe muɗum ɓe fewno ɓe wonno makka ko honno ɓe wurinno woyen daari sanga wonno sanga sattende nden ko honno bilal radiallahu anhu ko honno wurinno yen daaru khabbab e mus'ab e o wiyeteɗo al yasir ɓe ɗum ɓe gure yasir nde e ko wona e ɓeɗo minal mustadafina jeyanoɓe e lowɓe e hatta kibaru sahab ko honno ɓe kañum kadi wurinno tumande ɓe waɗano embargo ko yata duuɓi 3 e nder makka hinaɓe goɗɗo naɓanɓe ñamete hinaɓe ɓe iwu toon ɓe ara ɓe sooda ñamete makka ɓe pilli wondema ɓe tampono ha tawi ɓe watta ñamude kaaki leɗɗe ɗe tawata si goɗɗo e maɓɓe yalti ka hurgo a sikkay ko dammol yalti tawde lette ko ɓe letta e hoore ɗum ɗo kono ɓe wi ko fi on ɗum tabintini ɓe kakaɗo dina est ce que ɓe watano wiide awa menen joni ɓay duuɓi 3 mene waɗa hisar awa men accitata ɗum ɗo ko par ce que honɗum basharatuhum bashasatul iman ko tawde hari iman on naati ka ɓernde gongi ni wondema Allah on
e o wallayɓe nelaɗon sallallahu alaihi wasallam o fenantaɓe ko gonga woni ɓe yewtude ko sabu ɗum ɗo wanno ɓe tabite ɗum ɗo ɓe wakkiliɓe muññi ɓe letta ko ɓe letta ɗo o wi wono yen daru ɓeɗo lettiraɓe noon ɓeɗo fof wa hal yumkin an yakuna sabatuhum bi hayri tarbiyatin amiqa yarli ɓeɗo no wawi muññade ko alda e gurnan ko alda e needi luggudi neɗɗo si a woni ha andi hunde nden kone gonga anana ɓenna menen hayso ɓe wari men komin tawi ɗo kon ko ɗum ɗo komin yiiɗo kon min accitata ɓeɗo kañum kadi ko ɗum ɗo famuno wondema nelaɗon sallallah alih sallam ko mayantigo anil hawa o yewtata faale beleɗe makko tun ko wonno yewde kon ko immorde ko allah subahanahu wa taala ko ɗum waɗi ɓay o jangguiniɓe ɓe wi haysi honɗum nde waɗi min accitata kaɗo dina o wi en daru o wi hal yumkin an yakuna sabatum bi hayri tarbiyatin amiqatin min miskati nubuwa kalla wallah lana'khudhu rajulan sahabiyan أو لا يؤخذ رجلا صحابيا مثل حباب ابن الأرت رضي الله عنه الذي كانت مولاته تهمى أسياها الحديدة حتى تحمر ثم تطرحه عليها عار الزهر فلا يطفئها إلا ودك أي الشهم إلا شهم زهره حين يسيل عليها ما الذي جعله يصبر على هذا كله بيبي ويندارو مثال آدن غوتو أودو ويتي حباب ابن الأرت patron makko o mo gollaneni o ɗum woni patron makko kanko gonno hari ko maccuɗo makko kono maccuɗo o naati islam acci patron mum o wi min ko tawɗoɗa lan e mawɓe an kon ko tawɗoɗa min e manta soroɓe amin kon tawa ko ɗum accidata jokka o mouhammadou goto ɗo e yimɓe lowɓe ko wona jokkede mum ɗo ɗum komi lettete ha yalta e muɗum façon lette ɗe o lettaɗen ɓe wi ko feeruje o ƴettayno o wulna ha ɗe wula ɓe ɓortamo ɓe wallinamo ka nangue ɓe wallinamo e jaareni makka pete makka no wuliri ni ɓe ƴetta ɓe joɗɗina feeruje ɗen ka ɓawa makko wo ɗannintano yiite feeruwal ngal si o wona ko wiyete kon saha mo mbimana fayre ko woni yaltude kon ko ɗum ɗanninayno feeruje yiite ɗen ka ɓawa makko wo kono o tabiti e kaɗo dina wo tawi ko honɗum wawimo tabintinde ɗum ɗo koko yi gonga kon o tawi wondema ko nela sa sallam addi kon ko ɗum ɗo woni gonga o wi kadi ko wano noon wa bilalum tahta sahra fi ramda bilal kañum kadi ko wonno hari imo walline e ɗeɗo pelle makka e ɗiɗo jaarendi makka kaaƴe wulɗe ƴette dewte hoore makko kono ko wonno gawlu makko ko ahadun mbimana ko allah goto woni ko gomɗini o wi sumayya kadi ko wano noon o kadi ko noon lettirano fil ahlali wa salasil ɓeñon kadi ko haɓɓirano janɗe e jolokoje fiyo ɓe accutu kaɗo dina kono ɓe accitali kaɗo dina enen hannde musidɓe julɓe en hewtali ka ɓeɗo hewti ɗo waɗi ɓe wi wondema hino jeeya ko tabintinta neɗɗo e kaɗo dina janngo sira ɓeɗo worɓe ko par ce que si a yii ko ɓeɗo waɗi kon a tawa an hay e wahidu filmia 1% haray a heɓali taw e lefte ko ɓeɗo letta ko kono ɓe tabite kaɗo dina haray hannde julɗo si tawi yeehi ɗo probléme balɗe ɗiɗi o sokama ma o juuli ɗo balɗe tati ma yontere ma lewru motorade allah allah waɗnalamo nde ɗo hunde ko wiyata min mi anda si allah no yiɗimmi awa ndaare noon ɓeɗo kañum haray ɓeɗo ɓe allah yiɗi hino no tampiniri ɓe noon ɓeɗo ɓe allah subahana taala yiɗi e hino no ɓe lettori noon donc haray ɗum ɓe wi wondema jaka si a daari sira ɓeɗo on an kon heɓuɗa kon a tawa ko gokku ni a wawata tampinde hoorema wo laawol toɓɓere jeetatiɓire nden tabintinayde neɗɗo kaɗo dina wo wi ko astiqatu bittari ko hoolagol laawol ngol jokkuɗa ngol si a yiwiɗo ɗa fokkiti Bruxelles fanniɗa renti place jeɗen ko Bruxelles wonɗa yewde wallahi hara ɗa tami e 120 ma ɓuuri ɗon ɗa wiya ko Bruxelles mi fokkiti kono tuma accuɗa plaque waɗi yiwde woɓe innama ma fotti e goɗɗo innama he min de mi ala yide plaque wangal mi sikki toon na Bruxelles ni wite so ngaɗu witaymo ka a yiltoto kadi donc ara a hawlaki laawol ngol jokkuɗa ngol kono fanni hiɗa andi ko Bruxelles fokkutuɗa hiɗa tami tun ɗa fokkiti par ce que hiɗa hooli ko Bruxelles wonɗa yewde awa ko wano noon kadi ɓe wi neɗɗo si tawi a hawlaki laawol ngol jokkuɗa ngol a wawata tinnade maggol kono noon siɗa hooligol a yahay la shakka annahu kullama zdada sigatu bitariq alladi yasluku lmuslim kana sabatuhu alayhi akbar wa lihada wasailu minha o wi kala nde neɗɗo julɗo hooli wondema laawol ngol o jokkingol kolngol goonga wo haray siŋagol makko e maggol on ko on tuma ɓurata mawnude ko wano noon kañum kadi ɓe wi ɗum ɗon kañum kadi haray no mari toɓɓoy ko wawata naɓude ɗum ɗo honɗum istisaru anna sirata almustaqima alladi taslukuhu laysa jadidan ko ya hawlo taw kadi wondema no awa ngol laawol ngol mi jogii ɗo ngol mi jokki hina kesol wala walidu qarnaka hina e saayi maɗo woni ko ngol sinca hina hanki ngol sinca hina hecci hanki a taw ngol ɗo a taw ngol sincanoma gila ko neewi wa zamanu ka na e o zamanu maɗo kadi wa innama huwa tariqun atiqun qad sara fihi min qabli min al anbiya wo feƴƴino e maggol ko laawol neeɓugol tinnagol e muɗum feƴƴino e maggol annabaɓen
wassiddiqin e yimɓe gonguɓe ɓen wal ulama e jannguɓe ɓen wa shuhada e yanɓe sahidi ɓen wa salihina ɓeɗo fof ɓe ɓe feƴƴino ngol ɗo laawol wo sa faami ɗum ɗo on tuma fata zulu horbatuk on tuma haara tugaranke yagal ngal wonno ngal e ma ngal wigol est ce que ko gonga mi jokki wo on tuma sa daari a tawi ngol ɗo ɓeɗo fof rewino ɗo on tuma ɗum iway wata tabaddal wahsatuka anasan on tuma wula ma on iway wontane hannde kañum kadi e moƴobere wontane welo welo haray hannde kadi a wulɗaka wo ko wanno noon kañum kadi wa ka'abatuka farahan wa sururan iwa ko muninoɗa kon ko ɓernde ma sikkitino kon ɗum wontane welo welo e welo welo kañum kadi li annaka tas'uru bi anna ulaika kulluhum ihwatu laka fi tariqi wal manhaj sabu antuma andita e ɓeɗo fof annaba ɓen wo suhada en wo ulama en wo salihina en wo ɓeɗo fof ko yimɓe maɗa ɓeɗo fof jaa ko laawol ngol faalaɗa ngol ko ngol ɓe jokkuno on tuma wo a wawa ñiɓude taw e laawol ngol wonɗa ngol hikkiɗon honɗum o wi ashu'uru bil istisfa ya so'u kadi wondema Allah no suɓima onon golloɓe fof si patron o ari inni hannde ko ɗiɗo pet mi faala onon golloɓe fof ko onon ɗo ɗiɗo mi daari mi tawi golle mum ɗe welila mi sikki sa tawama e ɓen ɗon a weltoto joni noon wo ko ya hoolo ɗum qala allahu azza wa jal alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladina stafa ثم أورثنا الكتاب الذين استفينا من عبادنا وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث وكما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم أو وكما قال أن الله استفى الأنبياء فللصالحين نصيب من ذلك الاستفاء وهو ما ورثوه من علوم الأنبياء وكو ينفهم كدي وندما o ko wiyete ko suɓede Allah subhanahu wa ta'ala o wi ka deftere makko wo yettore wodanimo kanko Allah kisal wodani kadi ɓen jiyaɓe am ɓe mi suuɓi yo Allah waɗen e ɓen ɓe suuɓi o wi kadi hoti e ronini nder deftere amen ɗen ɓen yimɓe ɓe men en suuɓi jiyaɓe amen kadi ko wano noon kadi Allah wi ko noon min suɓorma yo nelaɗo ko noon Allah suɓorma fi yo andine ko wiyete kon firo koyɗi fi yo andine ko wiyete kon alhaali tagore nden ko wano noon kañum kadi ɓe wi wondema Allah subhanahu wa ta'ala ko noon o suɓori annaba ɓen o noon o suɓori moƴƴuɓe ɓen haray ya andu an kadi so tawi a jeyama e ɓeeɗo haray ɓeeɗo annabaɓe e ɓeeɗo yimɓe moƴƴuɓe koɓe roni suɓede maɓɓe on koɓe roni moƴƴere maɓɓe nen koye gandal annabaɓe ko jeeyaɓe khiyatul basar o wi wanno noon kadi wo famada yakunu shu'uraka law anna Allah khalaqaka jamadan wo ya mijiti kadi si Allah subhanahu wa ta'ala taqinoma waɗinoma jeeyaɗo e ko wiyete kon jamat hunde nde dillata hayre ma ɗum leggal si waɗi ɗo piiji si Allah taqinoma waɗinoma ɗo o ma ɗum o waɗama aw hayawana mara ko mummunte wonno ko waɗuma aw kafiran ma ko wannoma ko kefeero ko honno wonno shu'uru ma on kono miijorayno ɗan kadi o wi ma o waɗuma mulhid ko neɗɗo mo haajaka e dina mara dina hay fus hoolaka o ko mulhid o wi ma ɗum o waɗuma aw da'iyatun ila bidi ama ko wannoma ko noddanaynoɗa ko hunde fuɗɗande hunde piiji ɗi ala lasli aw fasikan o waɗuma aw fasikan aw musliman gayra da'iyatin lil islam aw da'iyatin fi tariqin mutaaddidatil akhta woya miijiti si tawi Allah subhanahu wa ta'ala ko wannuma wondema ko a fasiqijo ma hara ko a julɗo kono na noddanaynoɗo e laawol dina ngal ko a noddanaynoɗo e laawol goɗɗum ngo e ma noddanaynoɗo laawi sertuɗi ɗi wona e laawol Allah ngol haray ya famude on tuma shu'ur ma on kadi a weltatanoko o wi ala tara anna shu'uraka istifa'illahi laka a famali wondema ene a daraka o ko Allah subhanahu wa ta'ala suɓima wa an ja'alaka da'iyatan min du'ati ahli sunna wal jama'a min awamili thabatika ala manhajika wa tariqika wo ya heeɓi ngoɗo miijo ya heeɓi ngoɗo suno wondema Allah subhanahu wa ta'ala suɓɓikema waɗima ko a noddanowo ngal ɗo dental e woni laawol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wiyete sunna ko laawol ko wiyete sunna ko tariq hina wigol ko kaari en e kaari en woni ahlu sunna wal jamaa hina kaari en sincingol ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni e maggol woni ko laawol ko tariq sunna ko tariq jamaa ko kala iwtirɓe ɓaawa nongol laawol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓeɗo wiyete ahlu sunna wal jamaa windaki wondema kufune no woodi sa watti ko oɗo ko ahlu sunna wal jamaa wiyeteɗa dolleke ala toon pantalon ala toon wiyeteɗo oɗo si wattama ko ahlu sunna wal jamaa ɗum ala toon ahlu sunna wal jamaa sunna on ko laawol ngol
an wonɗo jama ko jabbuɗo wittude ɓaawo ngal ɗo laawol ɗum noon ko laawol ne laaɗo sallllahu alih w sallam o wi ya miijoto kadi wondema si Allah waɗima e ngol ɗo laawol haray o jeeyama e tabintimɓe ma kañum kadi o wi tasiyan jeenayi on al iltifatu hawla anasir l musbitati o wi wo tilka al anasir allati min sifatiha ma akhbarana bihi anna min annasi nasan miftahun lil khayri mahalikun li shar o wi wondema ya faamu e tugalal jeenaya ɓangal wonaygal sabu neɗɗo hino tabitay ka ɗo diina wo ko hunde nde nelaɗo sa sallam ɓe maaki wo ande hino e yimɓe ɓen yimɓe tawata honɗum mafatihum lil khayri koɓe uddital kala moƴƴere mahaligum li charri koɓe sokirde kala bone hadis on ko fillimo ibnu maja o wi wondema hino woodi e yimɓe ɓe nelaɗo sa sallam gati torotono wondema Allah waɗu men sottirgal kala ko moƴƴi waɗa men sokkirgal kala ko boni andi si a woni waɗo ko boni kono hina a sottirgal ko boni kon ko bone ma on haare rondiɗa kono si a waɗay ko boni kon kono ko a sottirgal fi ko boni kon kadi ko annoddanta kon ko boni kan kadi yo aroy ya anndo haray hiɗa rondi wisru ma ɗa rondi wisru ɓeeɗa e hoore kadi bakkatu ɓen ɗon ɗuytanoytake ɓe ko wano noon kañum kadi sa woni miftahan lil khayr ko ɗum toriɗen Allah yo Allah waɗen ɗum ko awditiral moƴƴere bi mana moƴƴere ma nde waɗɗa nden Allah yoɓete ko golluɗa kon o waɗane kañum kadi sabu ɓen ɓe nodduɗa kañum kadi nooti e ngol ɗon laawol o waɗane baraji ɓen ɗon kañum kadi hendoɗa haray hoɗo yudinalɓe ko waɗanime ko yo Allah waɗu en ɓen o wi ɗiɗi on e hikki ɗon albahsu anil ulama wa salihin wa du'atil mu'minin ɗaɓɓutugol yimɓe jannguɓe moƴƴuɓe noddoɓe gomɗinɓe Allah subhanahu wa taala wal iltifafu hawlahum e moɓagol moggo ɓen ɗon o wi ma'inun kabirun ala sabatu wo ɗum kañum kadi komo hunde mawnude e tabintingol neɗɗo e diina an a wawali ƴeftude deftere ma nde jannga ma innami janngugol no sattanilam kono yaha moɓoɗa e tummodire ka diina yewtete tawa hiɗa ɗon baraji ko ɓen ɗon windante kon kañum kadi a windante e nder ɗum an kañum kadi a heɓa e rettugol fino janngira qala ibnu taymiya sabbata allahu almuslimina bi rajulain abi bacrin yawmu ridda wal imamu ahmad yawmu lmihna seydna aboubacre radiallahu an e oɗo imamu jo meɗen ibnu taymiya o wi wo Allah subhanahu wa taala tabintiniri julɓe ɓen worɓe ɗiɗo wo homboni on bu aboubacre ñande julɓe goo wino kañum yaltiga diina ɓe ruttike ñande wonno nela sa sallam feƴƴini feƴƴingol nelaɗo sallallah alih w sallam wonuno husun suno wonande julɓe ɓen kono wonno suno e hoore suno ko tawde nelaɗo on sa sallam feƴƴini kon e suno ko tawno julɓe goo kañum kadi diina muɗum tawi tabintina moƴƴa ko ɓe wonno rewride Allah ko ɓay nelaɗo heno wuuri ɗon wigol wondema nelaɗo feƴƴiniɓe yaltiga diina kadi e woɓɓe kadi wi wondema ittata zakka hande kadi kamɓe jakkan ko wiyano koyo jonne ko nelaɗo sallllahu alih w sallam ko Allah wino ko hus min amwalihim sadaqa wo ko kalimatu mufrad o adduno ko Allah wino ko nangu e juuɗe maɓɓe ɓen e jawle ko itti jakka kon o wi aali nangue donc si nelaɗo feƴƴini goɗɗo goo ƴantataɓe jakka ɓe itta nden ñande ko wawno darade wawa wiide ɗum marsata ko gorko goto e sahabaɓe nelaɗo sallah sallam jaatigui nelaɗo sallah sallam saydna aboubacre radiallahu anhu o wi no marsata omar tawimo sonka omar aboubacre ɓe naalɓe juulata ko ɓenni ko ɓettata jakka terto ɓe ka honɗum yiiɗa e ɓeɗo aboubacre ko honnu o wi ene omar a yii ka Allah subhanahu wa taala yewti aya fi julde o ronki wattude zakka o wi mi yaali o wi walaw mana'uni iqalan kanu ya'uddunahu ila ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum hatta yadfa'uha aw ahlika duna seydna omar o wi wo ko an yo umar si tawi ɓoggol ngol ɓe humirayno dammi ɗin ɗum woni silɓadere nden ko ɓe humirayno dammo ngol ɓe adda fewndo nelaɗo sallallah alih sallam si ɓe haaɗilan addugol ngol ɗo fewndo ɗo womi haɓay ɓe ha ɓe adda mami maya aɗo muɗum Umar inni wo mi ndaari mi tawi Umar mi tawi Aboubacre ne ñande ko ɗum ko fulɓe fuuta kon wiyata mi taw o tuddiga himpare o pottiti o tawi ko Umar wono wolde koko gonga o wi o piiride e maɓɓe kadi ha ɓe yilto ka diina si ɓe artali ka diina o piiride e maɓɓe ha ɓe arta ma o maya aɗo muɗum ɓe wi ko oɗo wonno ko Allah subhanahu wa taala walliri goo e diina kam kañum e hombo e imamu ahmad yawmul mihna sanga jarribano imam ahmad miɗen andi feƴƴe kol feƴƴi e makko e lette ɓe jarribimo wigol mo wondema konguɗi ɗi ɓe wonno wolude woɓɓe nina qur'ana ko e deftere Allah nden ko nde tagade woɓɓe nina o ko nde kalamullah imam ahmad e jawabuji makko e ko jaabino ɓe jooɗi ɓe wi nen ñande si ɗum ɗon waɗali ko probléme waɗata
kono honɗum imam ahmad gandal ngal allah subahana taala hokkimo ngal o tawi si o jaɓori ke ɓeɗo neññande faala ko ɓe faalano ko wonayno probléme ji o wiɓe wondema deftere allah nden ko kalamullah ko daalol allah en wawata wiide kone tagade allah noon jippininde e dow nelaɗon sallallah sallam o jippinide o jippini e defte feƴƴinoɗen e ɓaawa attinoɓe ɓen mo kala deftere jippinama e muɗum o wi deftere allah nden kone kalamullah kone yewtere allah kone daalol allah nden ñande si tawno imam ahmad allah kanumo gandal fi o wawa andude ko honno daɗɗoraɗuta ɗum ɗo nden ñande kadi hara julɓe boy kañum kadi warteno ɗon o wi wa kadalika wa huna tabrudu l ihwatu al islamia ka masdari asasin li tasbit fa ihwanuka salihun humul awnu lak ba'da allah fi tariq wo ya andu kadi an neɗɗo julɗo o fanni ko a julɗo ya andu wondema julɓe wonɓe moggo maɗa ɓen koɓe walloɓe ma koɓe tugalal maɗa teddungal wondema yeƴƴitoɗa nara tawa hiɗa mari ka joguitoɗa wo fa alzimhum wa isfi akfanihim wo wondu e maɓɓe wurida e maɓɓe wa iyaka wal wahdat fa tahtafuka shayatin womi haɗima wonugol feerejo wiyamin mi jaɓi oɗo diina kono min mi mara mbatu mi mara goto momi wondata e muɗum komin tu wonata feere womi haɗima ɗum ɗo wata wat ɗum ɗo wo sa woniri ɗon haray a woni woni cifaderi cheytan ɗum woni haray ko ɓe wiyata kon dammol e bonor ɗum ko ñamata ko dammol wedditigol ngol kon toɓɓere sappo ɓere nden ashiran asigatu bi nasrillah wa anna al mustaqbal lil islam haray toɓɓere sappore nden musidɓe julɓe ko tabintinta neɗɗo e kaɗo diina ko hoolagol ballal allah ngal e wondema ko wiyete kon avenir moƴƴo on sakkitore moƴƴe nden ko wodani ko julɓe ɓen ko l'islam o hande hay sen yii wigol wondema ɓeɗo pays kaarijo si memmini ka wara e aduna o fof ma ɗum ɓeɗo waɗa e ɗum ɗo fof yen faamu ɗum ɗo fof ko kalam ko haala noon allah subahana taala fotino en wondema fodore moƴƴere nden ballal ngal nasron ko wodani ko l'islam on e julɓe ɓe yo allah waɗu en e maɓɓe fa nahtaju ila sabati kathiran inda ta'akhur nasr ko noon kañum kadi wo haysi tawi noon ballal ngal neeɓi hina yen taƴo حتى لا تزول الأقدام بعد ثبوتها قال تعالى وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة wona ɗo taƴo wiya wondema ballal allah ngal haysi ngal ara ɓaygal neeɓi yawa mi hoolaki ɗum ara hannde kadi wo allah subahana wa taala ko tabintinayɗo teppe julɓe ɓen o wi en ka deftere makko heewi e annabajo haɓuduɗo e makko yimɓe makko ɓen tawaymo wondi e kanko e yimɓe makko gonɗuɓe ɓen kono allah subahana taala wi ɓaawo ɗum ɗon heeferɓe ko haɓide maɓɓe wo mushrikina en ko haɓide makko o woɓe wonano leeƴitiɓe ɓe wonano hoyɓe e fi lawol dina allah ngal ɓe lawol dina allah kon ɓe mana ɓe darino ɓe darti ɓe loyinkinaki ɓe waɗali hoore maɓɓe e yimɓe ɓe anda hay fus allah subahana taala o wi himo yiɗi gomɗinɓe ɓen himo yiɗi moƴƴinoɓe ɓen wonali kadi konngol maɓɓe ngol sona ko ɓe wino allah menen nde men torike ma yaha hafran men bakkatuji amen ɗin e piiji komin fantini e yamiro e fiyakeji amen ɗin tabintina teppe amen ɗen walla men e dow yimɓe heeferaɓen allah subahana taala o wi ɗon kisan fa atahumullah allah ko ɗon tigi o jaabiɓe o hokkiɓe mbar jaari ko aduna ɗum woni o dolnini ɓe aduna o hokkiɓe moƴƴere aduna nden wa husnu sawabil akhira o hokkiɓe moƴƴere nden kadi ka lakara ko wano noon kadi walamma arada rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yusabbita ashabahu almu'azzabin akhbarahum bi anna almustaqbal lilislam fi awqati at-ta'zib wal mihan famaza qala jaa fi hadith habbab inda al-bukhari لا يتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه نلال صلى الله عليه وسلم بما كي قد بيب فعلا متبنتين بيدو جهبا بنينتين نوبة بجوكو نوبة وهمبتي بي وندما هراي avenir moƴƴon ko wodani ko l'islam on e julɓe ɓen kala noon koɓe letta e koɓe letta o wi ko honɗu nela sa sallam winoɓe wo nelaɗo makannoɓe hadis mo khabbab filli ka deftere imam al boukhari o wi nela sa sallam ɓe makuno allah mo timminay oɗo amru ɗon timminay kaɗo dina ha tawata neɗɗo o waɗɗoto e puccu makko ma ɗum ngeloba makko o wiwa ka wiyeteɗo san'a ɗum woni leydi yaman o yaha ha leydi hadramaut wo hara hulasi wona allah wo tawata kañum kadi e dammol kol ngol wawa fijudude e bonoji ɗin hara bonor ɗum ñamaligol wo ɗum hewtanay l'islam on ɗum hewtanay lannode l'islam on
o wi ɗen ɗo fof ko hadisiji weltinɗi wondema al mustaqbal on ko lil islam ala nasiyati muhimmun fi tarbiyatihim ala sabat wondema haray ɗum ɗo hino haani ka mawɗo julɗo fof ka mawɗo musidɓe onno e famille fof père de famille weltinirta ɗum ɗo ɓiɓɓe muɗum men tentini enen wurɓe ndiɗo leydi hannde weltiniren ɓiɓɓe meɗen ɓe wondema haray kala ko ɗoni yiide ɗo hannde pewje heeferaɓe wata en sikku wondema haray ko ni islam on luttirta haray allah subahanahu wa taala himo fodi wondema o walla e julɓe ɓen ɗum noon haray e toɓɓe meɗen ko woɗɗiɗe lannugol haray mi darano mi darnira par ce que leer meɗen o yoni kono haray ko sakkitorten yewtere meɗen nden wondema toɓɓe ɗen haray no heddino seeɗaji kono inchallahu ñande allah subahana taala newni o wawa yewtede muɗum haray ko lannitorten yewtere meɗen nden ko wondema ko ɓuuri moƴƴude noon kañum kadi e tabital ngal fof ko a sabatu indal mamat lannitoren nden noon toɓɓere meɗen wondema koyo neɗɗo tabutu saanga mayde nden kañum kadi hewti bimana so tabitino fewndu o wurno si hewti ga mayde nden hewta ɗon yo taw hara himo tabite dina makko kan allah subahana taala wi inna allazina qalu rabbuna allah summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuwadun wo nelaɗo allah subahana taala o daali wondema ɓen yimɓe wiɓe menen nde ko allah jeyi men ɓe ñiiɓi ɓe tabite kanɗo dina allah subahana taala wi malaika ɓe jippoto sanga ɓe mayata ɓe wiya ɓe wondema wata o hulwata o suno ɓe weltiniraɓe kañum kadi aljanna moɓe fodanano gila moɓe wonno ko aduna ga o wiya ko aljanna ɗo fodanano woni ko oɗo naata toon ɗum noon haray musidɓe julɓe haray man ahabba liqa allah ahabba allaha liqaa wa man kariha liqa allah kariha allaha liqaa kala yiɗuɗo hawroygol e allah allah subahana taala no yiɗi hawrugol e makko kala añuɗo hawrugol e allah haray mo andi waɗi so añi kon haray allah kañum kadi no añi hawrodegol e makko ya ibadi innakum tuzlimuna billayli wannahar wa ana aghfiru dhunuba jamian fastaghfiruni aghfir lakum allah subahana taala o wi ko ono yo jeyaɓe on fof moɗon hiɗon faggito bakkatuji enen ɗo fof na e masumin alamo meɗen mo mara bakkatu hiɗen faggito bakkatuji ɗin jemma e ñalorma kono allah wi wo min miɗo hafra junubaji ɗin fof haray ɗum woni insine ka an min woni hafranowo mi hafrana on goto yaha salaf o wi wa huwa yusi ihwanahu tawi himo waajo yimɓe makko ɓen o wi ijal hamman wahidan ijalil hamma hamman wahidan hamma liqa'i llah azza wa jal hammu l'akhira hammu lwuqufu bayna yaday yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin goto e salafiyankoɓe moƴƴuɓe o wi himo wasino yimɓe makko ɓe o wi mi yettori ko mi jeeji on waɗe himme moɗon on himme goto hombo woni on himme wo hammu liqa allah hammu hawregol e allah subahanahu wa taala tedduɗo towɗo ɗum woni himme lahara o himme darayagol yeeso jomiraɗo subahanahu wa taala ɓay allah wi en yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya nden ñande on fof on daroyto yeeso jomiraɗo subahanahu wa taala hay goto e moɗon suuɗoytako ɗum noon yo allah tawde ɗen daroyo ɗon haray ɗen yaade ko allah ɗaɓɓiɗen kon aqulu ma tasmaun astaghfirullah wa li wa lakum haray miɗo toro allah subahanahu wa taala kala komi yewti ɗo tawi no yaade deftere allah nden yo allah subahanahu wa taala nani nan ɗum jaɓinanmi nani nan jaɓina on kala ko tawata heno woopi komi molde faljere nden ko immorda mi yewtuɗon e cheytan haray miɗo toro allah subahana taala yo pottinam min yewtuɗon e pottinam onon e muɗum haray a akhiru da'wana an alhamdulillah hiɗen weltano allah subahanahu wa taala du'ano nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wa salli allahumma ala nabina muhammad wa sallim subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ɓe yewti en ko fi asbab assabat ala din sababuji tabitugol ka dina heɗite moƴƴo musidɓe jagga hiɗen faama nder ɗon hiɗen andi ko woni diddu tabitugol ko dirtugol jagga si woni ko tabiti kon hino wawa dirtude hiɗen wawa faamugol ɗon heɓugol kereje heɓa jagge fiwata dirtu donc haray ko fi ɗum noon nde woni ko ɓe yewti en ɗo kono est ce que taw goɗɗo no dirta ka diina ka o dirtata fino famire mawdu on haray goɗɗo hino dirta ka diina makko l'islam dirtugol ngol kadi hollirani o yaltu l'islam faami moƴƴa yewtere nde fi a dirti hollira wonde de a yaltu ka l'islam kono noon hiɗa dirta iman ma on jippo few wonta zéro à la base hara ko luttirɗa e l'islam on fof ko honɗum ko al islam wiyegol muslim on puisque si tawi joni musidɓe julɓe tedduɓe ko a muslim kono a yiɗaka qouran jangguete ma hay so tawiɗi a yahata ha jaka ko a muslim 2013 hiɗa ɓurno hittinde ka jami'uje idi hikka ko a muslim harɗa yawde fino nokkiyel tati joni ko fi jawdi tumma pimma ko a muslim
yani wa qis ala zalika e ɗon a tawi a yurnitike an e hoore ma wallahi musidɓe a tawi tigi tigi on a rekkili moƴƴa ka diina hari bayana ka wiya fof a ettoto no hewtiro e hara kadi ko fi Allah joni naɓi ha tawi ɗum tigi tigi an fof an a tawi ɗum ɗon haccitandema ala e mum haray wulan hoore maɗa haray wulan hoore maɗa ko fi on ɗum intabihu ndaare rasulullah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo sikke wo ala wallahi ɓuri oɗo e moƴƴude ala ɓuri oɗo e tabitugol e diina ala ɓuri makko e domaine ji ɗin fof ala ko ɗum waɗi si mouhammadul bousayri o wi fa mablahu lilmi fihi annahu bachar wa annahu hayru halqillahi kullihim ala l itlaq la yujad mislu sifa makko ala kono jentite ko nelaɗo duyi ɓe maaki allahumma inni a'udhu bika min alhur ba'da alkawr allah mi torikema dandan yiltitagol ka diina perdal islam on ɓaawo mi développé e mo ɗum ɗo ko nelaɗo duyi ɗum jaka holliri goɗɗo no yaha ha hewta ka hewte fof o jippito yaha allahumma inni a'udhu bika min alhur ba'da alkawr mi torikema allah danda yiltitagol rekkilakal islam a faami ɗen jonna exemple simple a fottiɗo hannde yahijo tawi titin ɓorni en bon kaftan waɗi kufune moƴƴo la sakka waɗi waare labane on fotti wiyatamo salamu aleykum imagine janngo sa fotti e on himo barayi ha feredire fembi waare makko nden ha no karoɗa est ce que ara o rekkili ka o rekkila o rekkili e ahi li annahu taraka a sunna e wiyata o acciti sunna o fof lakin premier al alama ko wonno e makko ɗum ɗo rekkili mi fayto darande o haɗa woni ustage ujo ayan tigui a yetti taw maadi ustage ni e makko wiɗa e haɗa woni ustage ujo joni noon ko wonni on o wonti boy hada khatir ko hunde hulɓininde noon donc rasul sallah sallam ɓe duyi kadi nan fota ɓe maaki allahumma inni a'udhu bika allah mi torikema dandan a'udhu bika hino hulɓini no mari doole ɓuri wigol atlubu min ka mi ɗaɓɓirima mi molorima o ko hino mawni ha feƴƴiti ko ya dandal ɗum pottina fewtakko am ɓe maaki min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa jamii sahatika allah mi torikema o nema ko waɗan ɗalan juulugol jemma o nema ko waɗan ɗalan wakkilagol yaha juula subaka o nema ko waɗan ɗalan tawigol ko qur'an jangete o nema ko eltan ɗalan heɓugol tan kala ka bayana waɗi miɗo tawdede miɗo hutorde kadi ko woni jangude ko nela sa sallam ɓe maaki a'udhu bika allah mi molorima min zawali ni'matika iwgol on nema ɗon ɓe on nema ilan faala allah tabintinanammo on nema ilan faala ya tabintinanammo jaka yo hiɗen faama ɗo wondema jaka neɗɗo on la sakka himo dirta donc qur'ana yeeti en ko ala jusmani en sifani en ɗo ko la tuzih qulubana ba'da is hadaytana ko wonɓe duyi on ɗo du'a kadi ko sahabatu rasulillah ɓeɓe sifani en ɓeeɗo aboubacre wa oumar wa ousmane wa ali wa gayrihim weltiniraɓe aljanna ɓe wi allah men torikema la tuzih wata oñu dey qulubana ɓerɗe amen ba'da is hadaytana ɓawa a fewnima jaka yo holliri hiɗa wawi wonde hande moƴƴa ka diina cheytane ala rewa ɗo yiltidire ha rekkilaka diina waren har ha ya anda haha khata donc haray nden toɓɓere ko nde duwaɗe watta nde yila joni noon ala jemɓe sifanike en ɗo toɓɓe wonayɗe ɗen saabu yon tigui tabitu mandito ɗen ɓe wi awwalan ko alqur'anul karim jokkugol qur'an janga janna ha ñande allah arani ɗum ɗiɗi on iltisamu shar'illah jogitagol saria allah on no haniri noon fo wal amalu salih e golle moƴƴe hikki ɗon honɗum tadabburu qisasil anbiya miijito fota ɗi qissaji ko ɓe sifani en ɗo ya ahi ɓe sifanike en ɗo woodi pasaɓe fikaɗo diina woodi heɓuɓe difficulté ji kono ɓe rekkilaali ɓe yalta lemu andon si wi tum moyi minen vraiment ɗum tigi tigi joni ko gorɗo gada tuwon ton mi ronki ko yeddotiral tuwon ton mi ronki ɓa ronki allah o korte ka ronkata donc zicrullah jantagol inde allah subahana wa taala addu'a toragol allah attarbiya al imaniya newgol wonki kin e hoore iman billah ya ahi imagine ceernojo gooto tellement ko o gerda fii yo o rekil ka diina ɓe tawi kala ka ɓe iwtiranimo marsata ñande goo ko honɗum ɓe inni
accen ha e juma ko kanko no woni imam o ɓeyni yo debbo goo yaw ɗaɓɓa ƴiiƴan watta mum ƴiiƴan liƴƴi fiyo luuɓu acci ha o ɓado natugol ka juulirde kanko noon ƴawata ko gangunal o hutuba hibba moɗan ɗon ɗe ƴiiƴan liƴƴi ka damal juulirde sonnajo on ari itti kadi ko taari kon fiyo yo oya yiwu sukundu makko ndun o maƴi o hibbi ɗum e hoore oɗo ceernojo on o moosi tawi kadi no woodi bandiɓe wonɓe contre makko homitiɓe ndarugol ko honɗum o wiyata o moosi o wi alhamdulillah o wi jiyaɗo Allah maranaɗo lumbugol sirat maranaɗo ko fotata e yiite jahim si o fuɗɗorama ko aduna ɗo hibbegol ƴiƴal liƴƴi on kay ɗum hina probléme no o wi alhamdulillah ko ni ɓe tertore mo ɓenni oɗon hay hunde gaynta fi makko ya ahi an noon tawa hay si goɗɗo taw seytinanima mako ko heɓuɗa ko fanɗi o e fekaɗo dina ɗum noon ɗa ronditade waɗa fello haray koye ma wattane ila musidɓe julɓe tedduɓe donc sakkito rum haray ɓe andintini en kadi wondema neɗɗo on ko yo won udditirgal moƴƴere haray kadi ɓe andintini en ko yon tigui hoolo ballal Allah ngal ko arowal inchallah ɓe andintini en kadi yon tigui sendidir gonga e fenade hay ka dina meɗen islam hande pagay no heewi tew e nder dina kan ɓeeɗo ko ahmadiya wiwɓe annabi isa alayhi salam ari no neeɓi wonko pakistan to ardi ka ko ende bon ɓeeɗo ko wiɓe ko chia wiɓe wondema no woodi ɓurɓe seydna aboubacry siddique ma wonde seydna aboubacry yaltuno dina sifa ɗin feddeji fof no dambiti ka l'islam no jooɗi nder ton an haray sendidir ɗum ɗo ɗe faama sifa on programme ɗon ɗe haray kadi faama haqiqa on hara a hodditaki donc haray ɗin ɗon piiji koye watta yila joni noon sakkitorum ɗum ko honɗum wonta saabu yo goɗɗo derayu ko honno on tigui andirta o fuɗɗike derayude awwalan sa tawi hari kala waktu hiɗa yaade ka jamiu kala ka qouran jangete harɗa yaade ɗum fo a tawi ɓuyti ka kala 50% e hille a nawna haray hulan hoorema ɗimmum ɗum honɗum sa daari a tawi joni kulol Allah uytike ma jongete ɗo micro jogue waaje ha janggo waaji ɗon waaju ha faale fesude an a tawi hay hunde a ala nande hay ko wona wolede kon fayda an ko habbiɗa ko si bayanam gasayno o ñiiri rotte ñaama yaha wiya waɗa ɓe neeɓini ɗum leer nde yahi haɗɓe hittina ɗum o taaligi juuti hara yon tigui hulan hoore muɗum tammum ɗum honɗum on tigui si tawi kadi ko a du'otonoɗo a acci joni du'agol e hille rasul sallah sallam ɓurma wonde garanti ɓurma marde piiji fof du'aji makko ɗin ɗi lannata yahe ndaron deftere weten nden sahihul kalimu tayyib li ibnil qayyim al jawziya ndeɗo deftere ko fi du'aji selluɗi tun ko immori rasul sallah sallam won nder tonde ɗum ɗo fof hino windi an a yejjitino hay du'agol an pour toi tout est réglé ɓayɗa jooɗi europe ɗo hiɗa ñamude haray ko watta yila haray dinama kam fuɗɗike dirtude haray sa daari kadi a tawi intabihu murafaqatu sufaha wondugol e yimɓe pagayerɓe ɓen o andi jonɗe mari des groupe accon hakke komi ƴettirta exemple ɗon kono famora ɗum imagine en hande barsa no juude duɗal ngal kadi no mari kikiɗo inchallah fottugol fof ko même heure bayanam ko 20 heures fuɗɗoto barsa fuɗɗoto jugol e 20 heures ɓe acci hakke ɗo kono famora ɗum mi ƴettirɗon exemple joni noon an kaka ma fotta mbaɗin tigui tigui may e ande ko barsa woni juude inchallah hande noon bon ayna maymodi ka duɗalɗa tigui tigui heɗa non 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 tigui tigui ɓayna sowno fo o balo woni arde min on hande on ko ɗam woni hammude tigui tigui on ko an pesanta ɗon hoorema ko exemple tun jonnuɗen mo kala hara yiyay toon hoore mum anda ko on to fewndi donc watti ɗon ko honɗum nisyanu yawmal qiyama yejjitugol de koko golluɗa fof koko hasbitoyte koko golluɗa fof koko satete ɗum no jeeya e alalama ko hollirta neɗɗo on o fuɗɗike witade ka imanu makko honɗum eko ɓuuri mawnude kon heewugol jooɗagol e kafeji ka puydaw woni tun ha waktu feƴƴira ɗon ɗum kadi haray holliri al alama a fuɗɗike darayude sakkitorum ɗum ko honɗum tarkul jama'ati wa huduru majalisil ilm accitugol jama on jama moƴƴuɓe ɓen faandi ɗen joni ɓa ɗuɗama groupe aji ɗin ɗuuɗi mi landoron sabi Allah combien de personnes araynoɓe bayana ɓe annduɗen ɓe wonduɗen e mum bimɓe kikiɗe har jaa ko ɓe ardayno bayana ko par ce que harɓe mara faire harɓe mara groupe yaahi hande ɓe heeɓi groupe ɓa ɗuɗama hande ɓe heeɓi possibilité ji ɓe heeɓi mbuuɗi ɓe heeɓi otoje ɓen hande waɗen son fotti hay wigol ɓe mahinɗa no waajede a tawa a suusata harale ko ono wonduno arano yaahi
donc haray allutuɗo ka tere nga o weltano Allah subhanahu wa ta'ala du'anoɗa yaltuɓe ɓe yo Allah artirɓe kono haray wattane yila fota anden ko ɓuri hulɓinade kon ko rekkilgol ngol si on tigi rekkili ko honno sakkitoroyta ko unoyagol ɓaaw donc haray wattane yila fota yo Allah subhanahu wa ta'ala tabintin e kaɗo diina yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan en gandal nafowal en torki Allah no arduɗen ɗo ni yo Allah subhanahu wa ta'ala weltanoy yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗe golle men ɗen fof al ikhlas yo Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓin golle ɗen o waɗaɗe fof khalisatan lahu wa an la yusharika fihi ahadun siwa wala yajal fihi li ahadin hazz fa huwa alqadiru ala zalika walwaliyu alay innahu samiun qarib mujibu da'wat wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. haray landal aranangal ko musidɗo meɗen goto woni ko landi o est ce que hara hino sella ka gorko o joolidata kanko e sonna makko ka salon ma ka chambre hara wirngal ɗo mum hay e hunde ala hakkudeji maɓɓe aadenge ɓeygu mum ɓe juula soit ka salon ma ka chambre hara wirngal ɗam heedode hay hunde ala hakkudeji maɓɓe o waɗa juulirte noon ka juulirde jaɓe ngal jaɓe bismillah kayko ko fuɗɗo maɓɓe on tuma wirde bismillah haray e landal ngal ko landal labangal haray hunde ɗe se gandano inchallah landagol fino famine hay no moƴƴino wonde ka kay muɗum kadi haray nde wiya ɗum ɗo laaba asalamani mbi madama ɓe indi sonnaji makko ɓe wawi juurude ka salon maɓɓe maɗa aɓe juuridi o kanko sonnaji on e modi makko hay joni ngal ala hakkude maɓɓe haray huylorrata ɗum wa billahi tawfiq allahu ala wa ala. Shukran, jazakallahu khair. Hada huwa al-jawab. Ma fi ko jabo ngol. Bismillahir rahmanir rahim. As-su'alu thani landadi dabangal o est ce que hara hino sella ka gorɗo o du'o ka nder julde makko si o sujji hara wona e haala aram ka o du'o e kulal ma e haala go hara na e haala aram no sella ka sellata. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sikke o ala hino tabiti kan du'a gongol hino sella du'a gol ka julde ka on tigi sujji ɗon ɓe lakin est ce que hino sella du'a gol harawana haala arab ɗum ɗon mi ƴellitaki min on e muɗum haray komo faala tun andintingol ko wondema si tawi noon kan on tigi tabiti o wawata fes arab on haray hino sellanamo kono noon e hoore yo wakkilo o wawa ko on no wirten noon haray hino sellanamo الدليل الأول كوندما لا يكلف الله نفسا إلا وسعها الله فوا وانكي سوانا تاغماكي الدليل الثاني دليل ديمون كوندما سيغوت ناتي دو الإسلام تاي أواوا تاجانغول فاتحة فيو هوري لهيدن أندي جلد سلتا سوانا فاتحة haray ko wiyete neɗɗon ko yo subun hin o habbira o juulira noon o anniyo o sujja o ɓanto ha ñande o wawi fatiha on kono noon haray mo etorade fatiha o qiyasan ala dhalik eɓɓidirgol ɗum ɗon e ɗum ɗa si tawi neɗɗon o wawata few iɗe wiya hino sellanamo ka o doora ko wawi kon kono noon haray ko ɓuri tabitude kon ko wontigi geru o wawa arab on daɗi ɗon ko fiyon ɗum innanten arab puisque ko Allah suɓi ka faale makko o waɗi piiji ko yaadi o l'islam ɗo kon koye arab inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Assalamu aleykum. haray kaw salba yewti ɗon haray hino sella tentini so tawi haraka ka julde naafiilo o haray noon ka julde farilla wata on tigi du'o ka haala goo fii wata o du'oranji goono toon bonnamo julde nde ɗo woodi du'otoɓe goon toon hay saynaka nder julde so woni fuɗɗike barkinorgol ngol haray karamokoɓe e laawol sunna ahlu sunna wal jama ɓe jama barkinorgol piiji ko joni noon fii kulol wata bonnan hoorema julde nden woya walɗum no so tawi ka julde naafiloji wo amma ɗa wo haray acciro hara na salmina ɓanta julɗen wallahu alam. alhamdulillahi rabbil alamin. haray fi o mas'ala ɗo ko mas'ala ko ɓeynata ko mas'alatun ijtihadiyatun bayna al ulama no woodi jaɓuɓe no woodi ɓe jaɓa mais ko ɓuri sellugol ko angal waɗugol saddan li zara'i par ce que si ɗo si ngol laawol udditama yen du'o e haala men si woni ɗo seeɗa ko fatiha kañum kadi wona e yahane ma ɗum sujudeji ɗin haray koyne tawi jannguɓe ɓe
janguɓe fiqɗaɓe no hoɗodiri e masala on mais ko ɓuuri moƴƴude ko angal waɗugol saddande zara'i par ce que si lawol ngol udditama harayɗe hulani hay koye fatiha wontama wontoyi e haala pulaar haray ɓeɗo maki en andi tu haray noon duwotoɗo kadi wo hay sayko haala arab o duwoto wo haray duwawdi ɗin sellataka jange wo ka sujudu qur'an o sellataka jange ka sujudu haray nelaɗo sallallah alih w sallam ɓe haɗuno sayidna ali e wonde ɓe jangata qur'an o haray ɓe sujji ɗi kala woɓe wini hadis on woyimo loyi seeɗa landal tammal ngal wo est ce que hara hino sella goɗɗo ka o juula ka nder oto makko so tawi hara o heɓari ka o juula hara joni ko wano ka lekkol on firimi o heɓari ka o ɗumannoto sino sella ka o juula ka oto makko ɓaawa hara ko kanko to ayno sella inchallah bil kiran so tawi heɓa nokka o juula kana ɗon ara yo juul fi on juulata waɗa ko feƴƴi mo toron ka juulude ara yo juul no seydanamo juulde gonɗo e nokkeji ko no wiya wondema ka wiya fi neɗɗo sino wayatude haray no newnanama yo juul ka hoore mbaɗɗateri woɓɓe wi wondema haray ko si tawi mo on lorra bayasa ɗon kono karama koɓe go no jaɓɓi wondema si tawi amara nokku go ka juula a heeɓi ka wawa juulude on nokku ɗon iwata wakko ɗum feƴƴi en haray hulugol ɗum ɗon ɓe newni yiya juulu o billan tawfi mi landito noon mono on jongoto ɗon si tawi hara imo wawi ngal darnude nokku goo cippo toon juula ka yaasi ay ko ɗon ɓuri moƴƴude ko min mbawi awde kadi joni so tawi ɗa wawi garde o toon ha gasa juula haray ko noon ɓuuri e laɓede tippoɗa kadi juula ka leydi sujja ka leydi ko ɗum ɓuuri moƴƴude e ndiya juuli o ka nder oto amma noon si yeehi ha tawi lorra heeɓi ke waɓɓu ɗon ko feƴƴirde woni heɓaki hande kadi ɗon haray selli ka juula sen wonande wonɗo e sete yaga ara noon na haray kulol gonde ɗen pour joni a suusata ha ɗum ɗon na ɗum ɗon nde ɓe yewtude o fimo inni landal nayaɓal ngal wo woɓɓe torike ballal fii ko wallitore e juulirde wono hiɗa andi ha watti felliti wondema sa waɗi ballal ɗon nden juulirde ɗon ɓe gollitiro yeyi bide ay nden juulirde ɗon no sella ka wallitoɗa ka sellata ka wallitoɗa هذا يجاب عليه أن علم الغيب لله kono andi ma wonde baɗa to bida kono non ti andire mo andi ko wirni na hase woɓɓe goo wawi wot ara tum ɓata bidiya ɓay ko duulir tum hayte labbas ma ke ko ma feñira lannagal moƴƴa wo juulirde nden hiɓe waɗay bidi ay mayre na ɓe waɗoyey bidi ay mayre bidi a hino marsude e mayre no sella ɗon ka wallitoɗa fii ɗon ka wawata sellude voilà na fi dugol ɗo joni si juulirnden gasi no gasa ɓe waɗoya juulirnden ko wallitagol fi tatiji fi wattugol ton courant fi wattugol kala ko wattete juuɗe kono ɗo juulirede kono noon ɓe waɗa bida fewon ɗon kay ɓe torikema noon ballal aw wonɗo ga est ce que no sella ka wallitoɗaɓe haray ɗo muskila ɗo faaɓe moƴƴa na ɗo woni kaka meeɗen en andi no bidaji waɗa i tonni hannde kadi na lannade ɗin ɗon ha ronke ka yaltere shukran hatta fi en faamu hatta yattadi al amre mana ko goɗɗo landi landal ka juulirden ka maɓɓe tijjani wirdata toon ɗum mana sifa ɗum hay sayna ɗum tigi ko est ce que mo wawa wallugol nden juulirde ɗon ka wawata fil haqiqa haray ko jaabotoɗen ɗum hiɗen andi juulirde fof ko wiyete ko baytun min buyutillah suudu Allah wona suudu hay goto ko wiyeten min ɗum noon ko feere mi addata yo musidɓe ɓen yoɓe wallito juulirde nden ɓe gera noon ɓe janga hara ɓe jooɗaki gatum ɓe yaha ɓe gera no alhaali on waylitire wonta juulirde moƴƴere heewi juulirde wonnoɗe ka men hara jang hanki nun hari ko bida won ton handata ko ɗen woni hoore ka sunna hara ko même maadi ndi même juulirde même programme kono haray fermugol dambugal wallugol juulirde nden haray tigi tigi tawa ɓe wonɓe toon ɓe faama déjà hay ko wiyete sunna kamɓe ko hiɓe andi ɓe hattirde haqiqa haray min mi yaali fermugol ɗum ɗon ko sawaba wallahu alam on ɓeydita ɗon seeɗa haray karmakoɓe jannguɓe usulul fiqhu ɓen hiɓe inni wondema ida ijtamaa dararayni fa nahtaru akhaffahuma si tawi woni lorraji ɗiɗi hawtiti ko lorra ɓuuri ka jasude kan suɓotoɗen
angal darnugol juulirde nden ko lorra par ce que sen woni ka juulirde ala ko lorra supportugol juulirde waɗayde bidea ko lorra haray ko wallugol nde on nde ñiiɓa lita fino bidea on iwirano ko ɗum yaari e ɗuma qawaidul fiqhiyat ɗi wassalamu aleykum barakallah landal himɓingal ɗo ngo musidɗo meɗen o landi wo goɗɗo onno o waɗi faljere o bonike e musidɗo makko ɓaawo o bonade e makko o yehi kadi o irriti wondema vraiment mi falki e maɗa mi torike ma yafran lillah o yeyni o yafta o haray ko honno gerta min na jaabagol ɗum ɗo mi woni kono haray ko nasiha tun no woodi piiji taw ɗo si ɗi landama haray nan lando no ɗi landora noon direct wawaten ɗi jaaboragol en anda hattirde bone wonɗon hakkude ɓen non ɗiɗo si goɗɗo waɗama goɗɗum la sakka ko ɓuuri moƴƴude e jiya ɗon ko yo woni yafotoɗo yafagol hara ko yawgol ngol ko ɗum ɗo julɗo on ɗaɓɓira kono noon kadi fulɓe ɓe wi piya kawi itta bewum si kaw ma yaali beylannayyi ñande o ñande an hiɗa bonni hiɗa yaafini ñande o ñande an hiɗa bonni hiɗa yaafini ɗum no wawi wa façon ko tuubeten kon on andino façon no tuubirten noy ɓe wi tuuba murta ko suma lutta imam Ghazali o wi ka deftere makko ihya ilumuddin mujalladu salison o wi wa fi istihfaratu no e façon no tuubiranten Allah noon tuubugo ɗen do taw tuubude façon no tuubiranten Allah noon si tuuben noon haqiqa mana haray tigi tigi ko wiyeten ɓen noon ɗiɗo no haani kaɓe jooɗo ɓe ɗiɗo noon ɓe yewtide anden ko honɗum woni probléme on ma gooto e maɓɓe o sifo ko ittiri ɗon waweten min mi sikki jaabagol landal ngal directement kono hara en yewtal ɗo tun ka goɗɗo heɓoya ɗon corfunka rewro ya waɗoya ko faala ko ɗum noon tumi faala ande tinde on sa karama ko ɓe jaabo noon toujours musidɗo goto landi ɗon kadi o inni wo ɓayi onno o irritike haw kayni o toriki o yaafaki wo ñaawuɓe ɓen haa ɓe gayni wo ɓe hulimo wowlande gonga on par ce que hara feere nden hino woodi seeɗa ɓe sali ɓe huli innugol mo ko amponni ɓaawa ɗum ɗon kadi honno kankadi o sali kadi irritade kadi wo joni noon ɗon kadi haray ko honno o gerdata par ce que ko ñaawo ɓen haɗi wowla ko ɓayi feere nden no towi seeɗa ɓe huli wata ron ko siwayde janngo o haray ko honno gerata kadi aade goto landide ɗiɗi noon on noon usage en no hatoji ka o ɓaɗo goɗɗo e mon wallam mo haray ɗon joni en arde fi kanko e ñaawɗo ma kamɓe ñaawɓe fi joni taali ɗonga fi oɗande mari on taw aɗa andu enni womo waɗi ijtihad o hawri e sawab baraji goɗanimo ko Allah mo waɗino ijtihad o falji so tawi ko o falbi tewaki haray no wonanamo yaafuye ma ara si bakkato mo windete ara naaɗo ɗum ni windete kono si tawi neɗɗo a accirimo fii ko en famille ma accirimo fino mari jawdi ma accirimo fii goɗɗum o acci gonga Allah on ya andu haray anñawo on ina joɗɗina bayna Kawsayni hakkude piiji ɗiɗi ina joɗɗina si a wowli gonga on wonda e Allah yara ka mo joddu aljanna si a wowli fenande nden fii oɗano mari fii waɗa janngo ka ma ron ko siwde haray a uni hoore ma ka yiite donc famita noon konko waɗanima hay so waɗanima honɗum de ɗum watama yonoyde kadi donc hara heɓɓugol ngol ka Allah ko ɗum way sallah sallam manti ɓe e sahabaɓe taw o wi wondema kamɓe hay si tawi gonga koye hoore ɓen maɓɓe ma e hoore honɗum e famille on so inni wofo ko Allah wi koɓe rewrata e muɗum donc ɗon haɗay ko façon ñaawɓe ɓen wonɗe yiwde ɗum ɓay o yawƴini landal ngal amma noon kanko annduɗo ko gonga on kadi dimana annduɗo ko fenade on o woni ma mo tooni siɗɗo makko on o sali irritade hara yo anndu ko ɗo wawata mo sattirde ɗo yeeso to on kan Allah subahanahu wa taala on ittano e hoore mum yo Allah danɓe noon hewtoyde toon ɓe wi noon wo si anndi ɗa rondi probléme ji ma hoore ma ɗin tigi taw ma kono ɗin ɗon wata rondo goɗɗi go ɓeydo yatta wata ko ɗin ɗon fallo e maga lumboy goɗɗo o billahi tawfiq haray no gasa e ko yewta kon famama kono haray kanko waɗɗon e waɗa ɗon eɓe anndi koni hakkudeji maɓɓe haray gonga ɓe usal ba wi kon no haton jini ɓe yewtu taw wata wi to miɗo jeeji mo sali yo ndaaru ko honɗum woni e jeejirde o billahi tawfiq haray landal ngal ko so waɗi ko bonnuɗo on tigi woni ko landingal joni wandi ɓe ñaaw ha gayne o yii ɓe salimo yinnude hiɗa bonni ɓayi mo jogui feere nde musidɗo on no ga joni noon kanko tigi o wi ɗo mandi pellede ko kanko bonni kono ɓe ko hulimo ɗum o indi joni noon kanko ko honno o gerdata joni no andi ɗen mari hakkude men ɓe tata hulatama
donc ko ɓen on noddete yeetomo haqqi ko fof no kanko tigi o irritike jonno o joni ko holno o irri o yii himo bonni kono ɓeeɗa ko ari ñaagi ko ronki indem himo bonni hiɓe yi ella o woko ɗum woni ko mabinimo hande kadi kanko par ce que ko fi feere makko ne kadi ɓe yinna ko an bonni on taƴi yewtere nde kanko tigi so o andi joni himo bonni halas ko wonno ko wattuno joni o haray ko yawo toro o jeeje o e wonde wa tigi tigi on hay si ñawoy ɓe innade kanko bonni o andi ko kanko bonni o yawtoro o yaafi ɓoya kadi o torama yo yaafa aywa landal jeeɗɗaɓal ngal ɓeɗo ɓe landi wo fewɗo aywa acca keyandi nam ɓeɗo ɓe landi haray wo fewɗo fana on ko 13 heures joni noon haray kanko golle ɗe ko fuɗɗoto avant ɗum ɗo est ce que no wawa kaw juuɗa joni aɗo leero seeɗa ɗe 30 minutes wano midi 15 ma midi 20 ma midi 30 no sella ka waɗa sella jokkindira noon oustas kono ɓe golde ɓe jaaboto cheikh wari jabanen wa min sorote sihati salat allah wala walam kono ɓe inni wa min sorote sihati salati doholi waqtiha arayna jeeya e sarti sellugol julle taw sey ko nde jaɓi allah jaɓa tawi ko nde allah falande en waqtu on naata haray ko acca waqtu naata si o juula kanko noon anndi kono débirta ɓay ko patron mi ɗiɗi o jogii haray ko on probléme goto hen fof jogi ɗen e ndi leydi kono haray mo ɓe kala kata signa contrat yo yewtude patron muɗum kadi no jogii patron goɗɗo go ɓurɗo mo yani haray noon kan anndi konno faadira julde ma ndi yo jaɓe amma kan anndi joni koyo ɓay kadi yoɓugol ala toon ñamande ala allah wa ala wa alam haray ɗum wa min soroto sihati salati doholi waqtu ha nadde waqtu on allah wa ala wa alam jazakumllah barakallahu fik nam wasa eyo haray ɓeytugol kamino maki ɗon woni no woni wanagol waktu on ino wona wonde waktu naata tawa ene jama ɗo eɗen haalde joni waktu fana 13 heures julete kono hara waktu fana on naatino gila e midi 45 maɗum e midi 30 ɗo haray ko saabu julde jama on woni accirɗene ha 13 heures si tawi hara waktu on naati o andi naatugol waktu on o juuli on sahi o haysina juuldugol e jama on 13 heures on ɗum ɗon e wiyata haray o ƴettali charti on kono si tawi noon haray waktu sala to en julde nden ko naateno ko waɗa 13 heures 45 joni noon ko ɓe ganda ko midi 45 ko 13 heures wona juulede an wiya ya juulu e midi tum ɓayɗa hokkiti golle haray ɗon ya andu waktu o naatali haray ɗum ɗo woni ko famata ko ɗon e yewde e muɗum ko haray fi yen ɓurtu e famude muɗum o billahi tawfiq oɗo landiɗo gandal lamaga o wi won elaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe jogui ɗo ɓuuri sonnade sappo o joni noon ko fiwon ɗum ko nene aicha to ɓuuri fillagol hadis hakkude maɓɓe kamɓe sonnaɓe innaka jawab bismillah tafadal ok ano jeeya e ko tawata ko seyda aicha radiallahu anha par ce que nulaɗon sallllahu alayhi wa sallam ka fatratul makki hari on tuma ko fi jihadi e ko nandi e ɗin piiji ɗon ma pinno julɓe ɓen wona jooɗagol landoɓe hadisaji no feƴƴini ma ɗum moɓugol hadisaji ɗin hiɗen andi ko maketeɓe ɓen abdoullahi ibnu amr ko e maɓɓe ɗon ko kamɓe fuɗɗino windugol ɗum hadisaji nulaɗo ɗin sallllahu alayhi wa sallam ha sahabaɓe go yeehi wulliti e nulaɗo wondema abdoullahi ibnu amr fuɗɗike windugol hadisaji ɗin nulaɗo le hari no haɗi yo hadisaji maɓɓe ɗin ɗi windi yo ɗi winde ɗum ɗon kañum kadi ko hawfan lil fitna aw saddan lil zarae wota hadisa on kañum e alqur'ana on jillodir mais ɓay l'islam on noon heeɓi doole hari on tuma sonnaɓe ɓe ɓen tum ko seyda aicha wonno paykum kaɓe jondunoɓe hari koɓe duuɓi jeenayyi donc ko kamɓe wuuridi e nulaɗo gurdan ɗuɗuɗan ha filli hadisa sonnaɓe buyɓe fillaki hadisa on kamɓe kadi ko kamɓe okka ɗum noon kamɓe e seydina aba hurayra haray ko tawde wondema ɓeya sahabaɓe ma sonnaɓe maɓɓe feƴƴuɓe ɓen on leere ɗon hari ko fi jihadi fino islamu tagtira fi tawhid hari nulaɗo kadi yamirali yo hadisa winde e tan seyda aicha noon hari hadisa on fuɗɗama windede haray min ɗum min ko ɗum ɗon mi andi jaba o wa bittali no jeeya mum kadi zakauha nene aicha har ɓe onno très intelligent imagine hadisaji goo hino juuti no yeehi page ji ɗiɗi a yiyay hadis ɗo on ko sahihul bukhari hara ko ɗeri ɗiɗi bon si goɗɗo e men darnama ɗo joni yo fillito ƴette yewtere
ko Diallo Muhtar yewti ɗo kon nane no yewtirinde noon ko ɗum ɗon le woni hadis ko nanugol mémorise ɗon direct fillo yettina e goɗɗo on kadi yettina e goɗɗo mo mara hakkille tabituɗo e joguiɗo probléme ji won son sa facture ɗum on no wawi mantagol ɗum ko sifa noon nene Aissa noon hari kamɓe haqqille en no tabiti moƴƴa noon ɓe mandito to fota ha nelaɗo tigui maki hudu an hasihi nisfa dinikum ƴette Aissa o feccere dina mon kam ko puisque nelaɗo tigui no reeni himo mari hakkille moƴƴa o mandito to fota donc haray ko sifa wano noon sikke o ala no woodi e nder so naɓɓe naaɓe fof hato juno manditagol makuji nelaɗo ɗimma feƴƴinana woɓɓe wono wondir noon sahabaɓe kadi hinaɓe fof no woodi woɓɓe wondunoɓe e nelaɗo ñande fof ara ɓe wondi kono ɓe fillaki sina hadis ɗiɗi par ce que na domaine maɓɓe manditagol ko nelaɗo makkay noon ko non no woodi sen daari attabagat li ibne saad ka deftere on ɗon ɗe hiɓe waɗi sahabaɓe tawɓe ko hadis bajjo pet filli e gurdam mum ɗam fof hino woodi filliɓe ɗiɗi pet no woodi filliɓe tati no woodi filliɓe sappo ko non non noon donc wono nene Aissa noon ko jeeyaɓe filliɓe buuyi ɓen Aba Hurayra ko jeeyaɓe filliɓe buuyi ɓen etc ko wanaɓe won Abdoulaye ibn Umar en donc sifano noon kono ɗum ko jokki ko wawgol ma manditagol ngol sa moɓi ɗo duɗal joni haɗa andi toon e nder duɗal ngal si fottama ko hombo wiyata feƴƴu jangga Qur'an yeeso jama ko hombo wiyata yo noddin ko hombo wiyata julno etc wallahu alam aray landal higgingal ɗon ngal haray woy nden yewtere maɓɓe nden ɓe yewti o haray ko yonti jokku laawol sunna ngol laawol jama o wo diina kan noon wo ko ari wo ko fimoɓugol o joni noon ko fi honno no diina ka wona yaajire no jama o no lañcorade ma haray ne wiya ko billahi tawfiq lañcagol jama on hina e diina ka woni dina kan ko ay ko holli ko e mogodir Allah ko wi en ko e won hunde wotere nela sallallahu alaihi wasallam kañ gadari noddi no hunde wotere lancagol jama on wona feddeji ɗum koye ahwalu jama o woni yen kono no fekkiri issa Seydina Ousmane ñande fof goɗɗo ari landi Seydina Ousmane o inni wo ene ko fi hon ɗum fewno Seydina Aboubacry fewno nelaɗo tawar islam on ko woni mogodir woni hunde wotere ɓay fekki ɗon Aboubacry laamike kanko wonno khalifatu muslimin o e hoore kala juutano wari julɓe fof no fotti woko fi on ɗum no joni gila fewdo ma ɗo an woni Seydina Ousmane wo joni cal diina kan no mari calɗi no lutodirede ɗum ɗon wawi wamsima ngal ɗo landal ɗo o wi wo hino ko famata ko wo fewdo nelaɗo sallallahu alih w sallam haɗi ko sifa Aboubacry en e Oumar en e min Ousmane ko minen ɗo wurno ko minen landotono minen hari min mala ihtilam wo amma joni ko lancika ko sifa ma e sifa amin laami en faami woko joni ko sifa ma e sifa amin laami min mi mara irtibat ha to aɓeɗo marnoɗon ko ɗum waɗi o waɗi tafdil Aboubacry e Oumar hoore makko kanko Ousmane o wi landotoɓe kadi no wawi o ma woko ɗum lanki dina ka enen kadi hande dina ka si yeehi ha yewtoy ɗo yen andu masdar makko am ko arno koyno mooɓi kono noon wiwi gole lanco o nela sala sallam e hoore mum okkano kam duwa no wondema lancoytake ko waɗi ari ka hadis ɗaɓe wi no wondema e yahud feccitike peccijel jeɗɗi e goo katati goo e nasara feccitike jeɗɗi e ɗiɗi ɓoyi maki wo ɗeɗo mofte no wawi feccitade capanɗe jeɗɗi e tati donc on andi ɗum mako ɗum aɗa hewtude donc si woni feccitike ɗo ha hewtiɗo hande kono ɓay e landinoɗo landi ɗo yeneno nela so ɗum no feccitoyke ha to haara ko on ɗum jokkode ɓe inni wo ko on ɗum woni gonga o woko ko min e sahabaɓe men mi woni e muɗum ko haara jokkoye ɗum ɗum noon tori kala tawata ko ɗum jokkoye ara ɓeytugol alaji Ousmane maki ɗo no woni hadis go kadi ko nela sa sallam maki wo man yaish minkum wo fasayara ihtilafan kathira wo kala mo wuuro ha juuti wo yureri yurre ɗuɗure o sabi maki o fa alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alayha bin nawajis wo haray wa iyyakum wa muhdathati al-umur wa kullu muhdathatin bid'ah ila akhir hadis haray ɗum ɗo ko no tawa e madeji ɗum ɗo kadi fiyon ko ɓe cheytani kadi heɓa woɓɓe goo kadi ɓe yaadoyta to kadi yo Allah dandu en tawɗeede ɓenno ok haray lan faala ɓeyditande ɗon jama on haray wotamo wo sikku wondema haray julɓe ɓen fof no wawi wonde hunde wotere
Allah ko dali walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida haray o so ikhtilaf ko yeten do ko sunanun min sunanillahi subhanahu wa ta'ala lutondirgol himɓe ɓen ɗum ko hunde wonde normal par ce que hay janngoɓe ɓen fof no fotti wondema ikhtilaf hara ko ikhtilafu tadad ko ɗum ɗon haɗa amma ikhtilafu tanawwu ɗum ɗon haɗaka few ko ɗum hiyaten hannde julɓe goo no woodi lutondiri ɓe kono ko lutondiri ɓe hon ɗum fil afkar kono aqida maɓɓe on ko gooto par ce que ko alqur'ana gooto ɓe jogii ko deftere wotere ɓe jogii piiji ɗin fof ko gootum hara nayen waɗu tasawur miijo ɗen ñande goo aroya ka julɓe ɓen fof woni hunde wotere ɗum ɗon wawata gasude ɓawanulaɗo sallllahu alayhi wa sallam daiman en hi'ay wondema ideji men no lutodiri ko ɗum ɗon innete ikhtilaf a tanawu hara jannguɓe ɓen no jaɓi ɗum ɗo wallahu alam aywa haray landal aɗo sakkitorol ngal ɓeeɗo woko honno waweten juulirɓe ɗo wondude ɗe golle ɗen kadi golle ɗen sa gollari tigi tigi on a heɓata ko wurna ɓeygure nde joni noon sa golli toon a yaltay ka sa juuli toon a yaltay ka golle o ko noon ti wawata gertugolani assalamu aleykum ngal ɗo nawi en complique ngal ko on tigi geru ha o heɓa toon ka o gasta wonda e dina makko kanko ɗum noon de mi anda nokkeeli ɗo kono wono bruxelles alhamdulillah nokkeeli buyi wono golleɓe ka lastib doguinaɓe tramji e métro e sifa ɗum nokkeeli ɓuuri ko julɓe laami donc si hewti nokkeeli ɓe permettete juula donc haray ɗum tawi complique ɗum sen naati e ɗum landale bus kadi no wawi yaltude e mum wonen ɗo ha ronke haray ko wiyeten neɗɗo yo huulu Allah berkotaga na kon donc haray ko on tigui daranta hoore mum neɗɗo fof no andi hoore mum hay so addi excuse balil insan ala nafsihi basira walaw alqa ma'azira neɗɗo on no andi hoore makko mo andi programme makko hay so addi excuse mo kala ɗo wallahi no andi programme ji muɗum ni e hoore mum Allah kadi no andi ko yewten kon siko ko ɓernde woni e so tawi kono feƴƴira tun wallahu alam eyi mi jaabatono ɗon ko raɓɓiɗi kono ko maki ɗon koye fuɗɗorayɓe ɗo min haɗa mi ɗon jawa ko ɗon en fof ɗe wawi jabanade hoore men goto kala no andi no wuuriri goto kala andi no faalira hakkude alaga hakkude muɗum e Allah on andi ɗaɓɓugol relation hakkude ma e patron aduna e ɗaɓɓugol relation hakkude ma e Allah ɗum an e hoore ma ɗa wawi ñawde ɗum hoore ma ko suudu ma aɗana haalanɗoɗa ngal landal ɗo par ce que sen yewti ɗo ha janggo joni o innata ɓe o sali ɓe jooɗi ɓe ɗo aɓeɗo kan 100% si juulugol ngol hewti kamɓe ɓe hay tumɓe juulo en na yo ƴettir ɗum ɗo ma wi on ko min komi waɗi kon ko ɗimana ko honno kamayu gaalo anna ahlu makka yuttaba sunnata mum yimɓe makka ɓe fewnu ɗo en wata wiide ko ɓe waɗi o ko sunna ma ko ɓe waɗi o ko ɗum feewi e o zaman fewnu ɗo par ce que a yahay ɗo gotta ɗon e goɗɗo dogino ɗon taxi duuɓi sappo hara mo dogina taxi hara hande o hajjani sa inni on ɗon a jokka e mo ara e andi a hajjata donc haray ɗo goto kala yo daran hoore mum ko honno o wonirta hakkude makko e Allah e honno wonirta hakkude makko e aduna o Allah subahana taala wi wa in min shay'in illa indana khaza'inu hay fus ala sona mbeɗe mari toonji men e dowga kono o wi wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum wallahi sa fuɗɗi ka golli bimɓe ha kiikiɗe tawi Allah goɗɗiɗi ko 50 euro tan nder ñalla nga awa tawi ko ɗe ɓuuri ɗin ɗo kono noon haɗa e gollu Allah wi ko imalu golle fa sayara llaha amalakum wa rasul harena fala ɓeytugol ɗon hara gallandal ɗo no wayi wasi gallandama ka nder alqur'ana dimnan laysa sarahatan par ce que Allah subhanahu wa ta'ala on ɓaymo daali wa ma halaqtu ljinna wal insa illa liyabudun aya hikkuɗo ɗon on o yini inna allaha huwa arrazaku dhu lquwati lmatin aya wonɗo dewal ngal wowla fi mum tun arsike on Allah inni ko min arsikata andingol ma si tawi woni anga jokki dewal makko ngal tan kadi mo kipay fi arsukugol ma hara anga son jaaki haray ko ɗum to munasabat aya o wowlu tun fi ibadat ari fi al arzak wallahu barakallah haray landal sakkitingal ngal haray landal labangal mawɓe men ɗo ɓe maaki woɓe nani wondema nelaɗo sallallah alih w sallam ɓe wawata windugol ɓe wawata janngugol wo ɗum no selli ka sella ko fi hon hare gallandal ɗo nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah no manti ɓe ka suratul juma Allah daali wondema no li annabaɓe e mum
أميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله سبحانه وتعالى من حكمته نجيا حكمة ودغل نولا دو بيويندتا بجانغتا kamɓe noon e hoore maɓɓe ko teddungal, enen e hoore men ko hoynde. Si enen ka communauté men si goɗɗo wawata winde wata janngude ko hoynde, par ce que Allah konɗuga dal iqra bismi rabbik ko ya janngu. Suratu nun kañum kadi inni nun wal qalami wa ma yasturun ko ya janngu winda. Enen koyen ummatul kitaba wal qira. Kono amma no nulaɗo min hikmatillahi subhanahu wa ta'ala Allah waɗi ɓe wata windude ɓe wata janngude, par ce que leere ka ɓe nula ɗon hari ko feddeji ɗiɗi ɓuri jogade doole e o aduna ɗo, hum al furs war rum. ɓeeɗo kañum hari ko windugol e janngugol yaariri yeeso. Si nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam waawno windude nde tawde nulaaɗo iwi leydi makka ndin ɓe seynike ardu cham kayneten ɗo syrie ko nande mum jordani, si ɓe wawno windude heeferɓe makka ɓen innayno wondema ko en ka nder voyage maɓɓe toon ɓe jangi ɓe waawi ɓe windi alqur'ana o. Donc ko sakkagol ta jama on faamu wondema ɓe innoya ko nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam windi alqur'ana o ko ɗum Allah waɗiri ɓe ummi min ɗum ɗon noon no jeeya e ko woni mu'jiza mo wata windude wata janngude kaga sahara mo woni on ara yeeto e ɗi planète ji ko honno woniri, ndi leydi ko honno woniri, oxygéne mo fofeten on ko honno woniri. haray ɗum ɗon kañum kadi ko ɗum waɗi alqur'ana on tawata heeferɓe ɓen tigiri ɓe wawali toñugol nulaɗo inna ko kamɓe windimo. ko ɓeɓe jooɗiki ha ko ɓe inni ko mbilejo ko feetuɗo ma ko nande mum, par ce que si ɓe wawno windude ko kamɓe toñeteno inna ko kamɓe windi alqur'ana on. haray min ko ɗum noon mi faami e hikmatu. qur'ana o wi la tahuttuhu bi yaminik isan lartabal mubtilun. gongilngol tun ko ɓeeɗo makko wata windirde junngo ma ngon few, sabu noon ñande yiya hiɗa winda wo bonnayɓe ɓen heeɓi ka natira ɓe innay kisan o koye nder wayasiji makko ɗin to ko ton o janngoye ɗum o arɗo noon o wi ko annabajo. donc isan la tahuttuhu bi yaminik ta windu few.